iwi whakanuia a John Tamihere. Oh, kei te mea tuatahi, kei te mihi nunui, te ariki nui te runga rawa, nana mea katoa. Nō reira, e ngā rau rangatira mā, e ngā waka, e ngā mana, e ngā karangarangatanga mā, e ngā hapū puta noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora, huihui mai rā tātou katoa. Kei te mana whenua mō ngā uri a Mātaatua waka, kei konei, mō ngā Tainui waka, kei te mihi nunui ki a koutou, te mana whenua. Kei te waiwai tapu he aroha ki a koutou, he haramai ki waenganui a mātou. Ko Titirangi ki Waiatarua, Waiatarua ki te toka a Taiau ki Kāwhuru, mō ngā wai tākere taumata, mō ngā awa, Waitākere, Waipareira, o Pānuku. Te marae o Honi Waititi, e nā iwi kotahi tātou, e raro te maru, te marae, a Waipareira te tangata, a kei te mihi, nau mai haramai ki waenganui o mātou. Mō ngā mati o ia marae, ia marae, o ia rohe, o ia rohe, haere, haere atu rā. A koutou te hunga mate ki a koutou, tātou te hunga ki a tātou. Te rangatira rongonui, a Te Ururoa, a, kei te mihi ki a koe mō koutou ko tō kaiwhakahaere, kei te karanga ki au, a, kei te mihi. Nō reira mā koutou, uh, tēnā tātou. Also, um, it's a, it's a privilege and a pleasure, uh, 48 hours from um, a result in Auckland in, uh, in terms of the mayoralty. So I just wanted to uh, thank you for the opportunity of coming along uh, and, and having a few words with you. Um, I wanted to start by acknowledging Te Ururoa because um, uh, I was in the Labour Party. Uh, my father made me a member when I was eight. And, um, and I have uh, eight brothers and three sisters, and they were all made members of the Labourers Union. This uh, pedigree is uh, wired hard into a number of our people. Um, and so, what I understand uh, after going to Parliament, Te Ururoa, is I understand assimilation and I understand collaboration. I also understand selling out. Okay? And so, as a good Catholic, I'm here confessing to you, I was all of those at one time. And my cousin Parikura, he got, he got wheeled out there by Clark. And what you see is Ardern doing exactly the same with Peeni Henare, right? And I regret that. But I can tell you this, I know what a collaborator looks like. You're looking at one. So we have to sort, sort all that out. So I want to thank you um, for the opportunity of saying to you, you should stand up. I'm going to give you one little um, snippet of our history. And I won't use a Ngāti Porou general because all you people will get upset. So we will reach back in time to the classics, to the classics, to just give you what's going to happen on Saturday in the city. When Alexander the Great took the Greek army out onto the Persian plains, and that army that was against him was 20 to 1 against him in numbers. That army was the greatest army known to pre Christian society in, that, in those terms. But when the Greek army took the field, they took the field not as Athenians, not as Spartans, not as the tribes that were against them. They took the field as Greeks. And just what that demonstrated on that day was a united minority can destroy a divided majority. You watch what happens on Saturday. And so after Saturday, uh, when we rebuild uh, the Māori Party's organisation, you fear nothing. You, this, this democracy is about not fearing or favouring anything. Uh, if you want to stand up, don't be coward. Every one of our databases we use in this city right now We are at the forefront of the digital age. We were introduced at the sunset of the industrial age when they took all our resources. There's a new, there's a new order and a new era. How many of you here were on Bastion Point in 1978? And how many were you at the front line in 1981 against the Springbok tours? And when you understand that, you look at Ihumātao, there's a new rising, there's a new calling. It's not just about Ihumātao. It's about we've had enough and we want our fair share of our resources into our own hands. And that's, that goes to that useless Oranga Tamariki. Sorry if any of you work for them. You're not a sellout, you just got to pay, you've got to get the money. So I just wanted to acknowledge, um, I just wanted to acknowledge Te Roroa because um, it's without fear or favour and they made great sacrifices. Uh, they made great sacrifices. Mai e rarau ki roto Tēnei i te kaupapa whare nui nei, whakaharahara e ko kīia tātou nei te ko whare, Mata i tēnei rā. Wānanga Ka mutu, 2019. ko te Ā, e āhuatanga mihi ki wā ana ki a tātou koutou mate, e mātaki i mai nā i kōrerohia ō rātou koutou inanahi nā, tūohunga, oira te ka waiho rātou tūmanako, ki ā, okioki. koutou e mātaki mai ana, ka rata ki ngā mahi katoa kua whakaritea, kua oti kē te whakarite, ā, e ngā kāhui ka kitea e tātou ki te atamira, ā, ki te papa tūwaewae. Ā, kāti, Ko wai ahau? Ko Orini Kaipara ahau, ā, tētahi kanohi kitea me kī, ā, ki te ao pāpāho, hoi anō, kātahi anō au ka rongo, ā, he, he whakaaturanga tūmataiti tēnei. Nō reira, nōku te hōnore nui, nō koutou te māngari pea, ā, i te mea he nui ngā, ā, ngā kaupapa kua āta whakaritea, māku ērā, ā, e whakamārama atu ki a koutou. E whā ngā rohe, ko koutou ka, kei te mōhio, taihoa. E whā ngā rohe, e whā ngā wāhanga, arā, ko te wāhanga ki te ngahau, ko te wāhanga anō hoki ki te whakataetae. Āe, kāti, he matatini tēnei, engari ko te matatini tēnei o Te Wānanga o Aotearoa. Me pēhea hoki e kore ai e hurō ki tēnei āhuatanga a tātou i tēnei rā. Hoi anō e te iwi, kia mokowhiti atu tātou ki te papa tūwaewae, kia kite ai koutou he aha ngā nekenekehanga i te papa tūwaewae, ko tō tātou taiurungi tērā e kauhau atu ana ki te whakaminenga kua karapinepine mai ki konei, ki Trust Stadium, ki te whare tapere o Waitākere, arā, ko Te Ururoa Flavell. Length of the day. Uh, so be on your best behavior um, in case I get reported. Um, just uh, want to say to all of our organisers, the team from, from, Tam, from Tamaki here, and indeed from Dehu, thank you so much for all the work that's been done. Man, it's just magnificent to see all the work that's gone on. And we haven't even started yet. I hope the rules for basketball are fair. and those who, who move towards physical activities to bump people, leg trip or otherwise, are taken out in the rules. be that as it may, Homa, look, I just want to say to everybody that's come from near and far, from all the way from um, Invercargill, from Murihiku, uh, atu ki te hiko o te ika, it's going to be a good day today. Just want to make two points for us. First is to welcome ngā mōrehu, nā rātou te kaupapa i tīmata te wā i a rātou. Uh, those ones that are amongst us, and I won't name all of them because there's a number here, that have been, that have come to come back to their home, come back to home base, come back to the whānau, to be with us for Matawānanga. I've heard a lot about this kaupapa, but it's really neat just from yesterday even to this morning to be a part of Ka it. pai. Ka pai, nau mai hoki mai. A kāti, he, he manuhiri tā tātou i tēnei wā, ko wai i tua atu i te koro matua e kainamu mai nei. He pai ki a ia tērā taitara, taihoa e whakameremere hoi anō. Tēnā koe JT. Kia ora Dee. I'm really impressed with your reo this morning. Oh, well. You've been, you've been going to Te Ara Reo classes, haven't no, you? No, no, I've just had um, my mokopunas up, and, and so they've all arrived. Um, um, they come from a Māori only speaking um, village down there at uh, Whangaparaoa. Yeah, so um, they're very good. Ka pai. Um, let's talk about the campaign. We can't ignore that. How's no. it going? Oh, look, uh, the mountain I have to climb is um, 180,000 votes, which is the balance of power in Wellington to get. Um, got to raise $500,000 to get in the game. Uh, had to go up against the Labour Party and the National Party. Both leaders came out against me. Um, and, and, you know, uh, I had to go up against an incumbent. That's, that's a tough challenge, mm. but it's, it's going to happen. In terms of, you know, the groundwork that you and your whānau and your wider, um, you know, the wider network, yeah. wanting to see everyone supporting you, getting behind you, what's, what's the... Um, what's it been like in terms of the engagement with Māori? Oh, look, um, I had to put them in the bank very early and uh, just expect that when um, uh, a brown man goes up against the white man that they'll work it out pretty quickly as to who to vote for. so rather than be assimilated by um, their old party preferences. Mm. Because there, that, that's always been the case with Māori not voting. Like, yeah, yeah, everyone supports, but when it comes to ticking the box, eh, so. Oh, yeah, but, but we're, we're, we're reawakening uh, our mana, and that's part of it. Mm. So we can't scream treaty. Right, you got you. two seconds. Tell our people, Saturday is the big day. Oh, look, hey, if you haven't voted, get the bloody envelopes out. You know, they're not summonses. Don't throw them in the bin. Ka pai. John Tamihere, tēnā rawa atu koe. Good to see you. All right, e te iwi, let's go to the stage. A tāne mā, hoki! Kia rite! Ko te iwi Māori e ngā maurona! Ua ko te iwi Māori e ngā maurona! E te iwi, hallelujah! E whakarepuaranga o te iwi! Tēnā rā koutou e te iwi. Ki te whakaaro ake au, aha te take e tino hihiko ana a Tangaroa i te ata nei? Atabey, I had a pre-workout before I came. E hihiko ana a Tangaroa i tēnei ata, engari kei te pai, e kite ana ahau e hihiko ana hoki koutou. Hoi anō, a kia pānuihia ētahi o ngā house rules. Ko te ture tuatahi, kāore e whakaaetia ana te kai paipa, te momi paipa i roto i tēnei whare. So no smoking in this complex e te whānau. If you wanna smoke, puta atu i te kuaha, ki waho, ho hikoi atu ki te rori, go around the corner, around the other corner and have a smoke over there. Or just don't have a smoke at all. Ture tuarua, During performances, our doors will be closed to whānau entering and leaving. Nā reira, mehemea e kuhu mai ana koe, e puta atu ana rānei i tēnei kuaha, ā, ka katia ngā kuaha i mua tata i te whakaeketanga mai a o te kapa. A koirā ngā ture matua, ā, ko tētahi atu ture pea kia, kia nui tā tātou, kia kaha tā tātou whakanui i ngā kapa, Reo Māori. ā, ka tū ki te papa tūwaewae i Tēnā tēnei wā. koutou, otirā tēnā tātou. Āe, ko te ihu tērā, te rōpū ngahau o te ihu, ā, e whakamahana ana i te papa tūwaewae me te rōreka o ngā reo, nē? Kia ora, yeah. Tēnā koe e te Taiurungi. Morena, morena, Oreni. Morena. Ā, pātai tuatahi, āe rānei ka tū koe? Ka tū i te, ā, mō te mahi poitūkohu. He tinihanga tērā, Arā. i te mea e mōhio ana au he toa koe, pakari nei. Mō te aha nei? Waiho ērā kōrero. Ā, mō te hākinakina te, te wāhi ki au. Ā, kāore e tino whai wāhi ki roto i ngā āhuatanga o te kapa haka, engari e, Ko hihiko tonu te ngākau mō te āhuatanga o te, o te noho tahi, o ngā ringaringa, ngā rā, ngā waewae o Te Wānanga Aotearoa, ngahau mai, whakataetae mai, hei tēnei ata, i tēnei rā, nō reira kei te, kua tae mai rānō ki tērā āhuatanga, te noho whānau, te noho kotahi. Ka pai. Kua eke Te Wānanga o Aotearoa ki tōna tau 35, ā, ka mutu kua kotahi tau koe e noho ana i te tūranga hei taiurungi i te kaupapa, kua pēhea? He pai. Pai. Āe, arā anō ētahi wāhi āhua uaua i te tīmatanga mai, i te mea, ah, koinei te āhuatanga o ngā, o, o te wānanga i tērā wā, engari nā te pukumahi, nā te aronga nui o ngā kaimahi, ā, ngā tumu, ngā kaiārahi o te wānanga, ā, kua, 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 ha, nei, kua, kua panaia ētahi o ngā raruraru ki te taha, kua aro nui ki te mahi, kua whakatikatika i ētahi o ngā hapa, Ā, ehara i te mea kua oti noa i a mātou te whakatika i ngā mea katoa, kāo, engari kei runga i te huarahi e tika ana, kei runga i te, ā, i te ngākau nui, ā, ki te whakatika i ngā hapa kua hipa, i, o ngā tau kua hipa ake. Nō reira, kei te hari taku ngākau, ā, me te mōhio anō hoki kua tēnei wā, i tēnei rangi tonu nei, ā, i, i tēnei huihuinga o Te Mata Wānanga, he kaupapa nui tēnei hei whaka, whakahihiko i te ngākau o ngā kaimahi katoa. He mea nui tērā, nē, kia tū tātou i tētahi wāhanga o te tau ki te whakanui, kaua ki te pakipaki i a tātou anō, engari ki te whakakotahi, kia kotahi te hoe. Arā, mēnā te titiro ināianei, arā, ko ngā rōpū katoa e noho piri nei, noho whānau nei, engari tika ana tau, he wā mō te mahi, he wā mō te whakatā, He wā hei whakapiripiri a tētahi ki tētahi, nā runga i te, te, te āhuatanga o ngā mahi nui kua oti nei i a mātou i te rongo tēnei tau. I whakapau werawera, nō reira, kua tae ki te wā, mō te wā poto, ki te whakatā, ki te noho tahi, kia, me kī, kia ruku ki te hōhonutanga o tēnei mea o te whanaungatanga. Tēnā rawa atu koe e te rangatira. Pātai whakamutunga kia Kia poto rawa, engari āu kupu akiaki ki, ki ngā kaimahi katoa e mātaki mai ana. Ā, ko tāku ko te kī atu, āe, i ngā, i ngā rā, i ngā marama tata kua hipa ake, nāku te kī atu, anei anō nā rūauatanga kei mua i a tātou. Ināianei, nā runga i te pukumahi, kua pai taku ngākau, kua taea e au te kī atu, kei te pai tātou, kei runga i te huarahi e tika ana, ka mutu, E te paunga mai o tēnei o ngā tau te tikanga ia, a kua oti i a mātou te whakariterite i ngā āhuatanga katoa, te hanga i te whare kia tika, ka mutu ā ngā tau kei mua te araro te tūmanako ia ka eke ki te taumata e tika ana. Ka mutu ka whakapikihia ngā utu. Ehara ēnei kōrero. Tēnā rawa atu koe, rangatira ērā kōrero. Tēnā koe. Ok, e te iwi, anei te rōpū tuarua mō tēnei ata. Tīrama mai ai e Tīrama mai ai e Haere rā e ngā rangatira Tere ana ko te reo karanga. Pakitū ana ngā tai te moana. Tērā mōkau kei runga kei te tonga, ka anga whakararo ki te hiku o te ika. Tē tokatapu ki te rerenga wairua, hoki whakamuri mai ki waenganui tonu. Ko Tāmaki nui ki te kei o Tainui. He kupu whakarite ki ngā iwi o te motu, Tamaki Makaurau, Tāmaki herehere o ngā waka. Whakamaua kanohi ki runga o Rangitoto, Tāhuri ake au te moana Waitemata. Ka ū taku waka ki Ōrākei, takahia e au te one ki Ōkahu. Arere taku haere ki te tai o te uru. Tū e Maungakau ki te taha whakararo. Kararapa kuna kanohi ki Manukau moana. Tau atu au ki te pā ki Māngere. Tū tata tonu mai ko Ōtāhuhu. Te unga o ngā waka i toia rā uta. Ka rewa atu au ki roto o Waikato, he wai tuku kiri o āku tūpuna ko tāna kōrero, he piko he taniwha, he piko he taniwha e. Tērā te whare o Pōtatau Te Wherowhero, taku kīngi a Tūheitia noho mai runga te torona tapu ona mātua tīpuna. Tēnei taku mihi ki a koe, e te Ariki Tapairu, kua tau mai te whakatinana te ihi, te wehi, te wana o te kāhui ariki. Pai mārire ki a koutou. Te mahara nei i a rātou mā i kōrerohia i nanahi, te hoki te tīmatanga o tēnei kaupapa, Kua tae ki te 34 tōna pakeke, ā, kua tae mai i tēnei rangi rātou mā te wānanga o te kaupapa kua hingahinga atu. Koutou ngā mate haere i runga i ō koutou moana tāpokopoko, i ngā waka tīwaiwai, takoto mai i raro i ō koutou maunga kārangaranga o te motu, ka oti atu rā. Anei rā! Te puna mātauranga ki Apakura. Tērā hoki tō ngā tauwhare tūpuna o Tāwhao tū mai rā. Te whare ruruhi o Apakura e whakaruru nei te kaupapa. Ko tau mai i tēnei rangi i runga i tēnei karanga a koutou rā o Te Ihu. I runga i te kaupapa hei whakakotahi i a tātou ngā kaimahi o Te Wānanga o Aotearoa. Koirā tātou, huri noa tēnei o tātou whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, kahu! E poto E te iwi whakanuia anō te puna mātauranga! E tama, e kīia nei he rōpū whakangahau, he kapa whakangahau engari ki ahau nei, ka pai pea rātou i ngā kapa whakataetae. Tēnā koe e kui. Ka pai e rua ngā kapa kua tū i tēnei ata te whakangahau mai ki a tātou. E rua anō ngā kapa whakangahau e toe ana kātahi tātou ka kuhu ki ngā kapa whakataetae o te rā. Koutou kātahi anō ka tae mai tēnā koutou, mōrena. Rōreka te rongo i ngā waiata rongonui o te iwi Māori e waiatatia ana i tēnei rā. Ko Whakarongo tērā, ko Kīngi Tā. Mutunga mai o te rōreka ngā reo o tērā kapa. Āe, tino rawe tātou. Harihari koa tātou i te ihu, hei kia haramai te whakanui i tēnei kaupapa o tātou. Āe. Āe, tēnā rawa atu koe Aunty, mō taku kore i whakamōhio ki te iwi e mātaki mai ana ko wai koe. Ā, tēnā, Awhitia Davis, Mihaere, Mihaere, mō taku hē, Awhitia Mihaere, ko koe tētahi o ngā kaihaka i kitea i te rōpū tuatahi arā ko Te Ihu. Hoi anō, i mua i tā tāua kōrero ki tērā kaupapa, ō whakaaro mō te rōpū kātahi anō ka tū, te puna mātauranga. Te puna mātauranga, oh, rawe, oh, ka hoki mahara au ki ngā a tātai kuia e waiatatia ana i runga i te, te tū mata, waewae, ā, ka harikoa mātou ki te mātaki i a rātou, harikoa tātou hei, um, haramai i konei. Ka pai. He ngahau te mahi i tēnei wāhanga o te ata, nē? Ka mutu ko koutou i whakangahau i a tātou i tēnei ata. Pēhea te roa? Kua hia te roa i a koutou e whakaharatau ana? Oh, mm, rua, rua rā, toru rā. I, i Me rūkahu koe. Me kī e rua marama. Oh, ai. Engari ahau nei, rua rā. Koirā te āhua i te mea koutou e kaha whakapau, uh, whakapau kaha ana ki ngā mahi o ia rā. Nō reira, uh, pēhea te whakawhāiti i ngā mahi katoa o te ao Oh, ki a au. Mai i tērā tau, ka tīmata mātou te, te mahi i tēnei mahi, kia whakariterite i a Shannon mā, i a um, rātou mā, muri mai i ngā scenes nei, ā, nā Maria Pare rātou mā, Ruki, hei whakanui i tēnei, kia whakarite 100, tahi tau. He kaupapa tā koutou i tēnei tau? He aha te kaupapa matua i haria mai? Pai te kite i ngā kaimahi katoa, kaua ko ngā kaimahi Māori noa iho, nē? E kāo. Mō te katoa, mō ngā iwi taketake, ko te tino kaupapa ko te reo rangatira hei hāpai i a tātou i ngā wā katoa. Tēnā, rawa atu koe. Kāre he kaupapa i tua atu, nē, ko te reo Māori? Āe, ko te reo Māori. E. Ka pai. Mō te hunga kāre i waimarie ki te puta mai ki konei, ki te haramai, haere mai ki tēnei kaupapa. He aha ō kōrero mō te, mō, peitahia te pikitia, mō te hunga kua tae mai, mō te wairua e rongo nei tāua i konei i tēnei wā? Āe, tā tātou tū, tā tātou huihuinga i tēnei rā, Kia whakanuia i a tātou, nā, nā iwi katoa, ahako ko wai, ahako nō hea, ā, kia haramai koutou hei, hei, ā, tautoko i a tātou, manaaki i a tātou. Ko te tino kaupapa o, o mātou nā kaimahi o Te Wānanga anō, ā, Wānanga Aotearoa, Kia whakanui i ā tātou mahi ki te hapori, ki ngā hapori katoa ahako nō hea koe. Ka rawe nā kōrero, tēnā rawa atu koe i whakawātea i a koe, ahakoa te ohorere o tāu whakawātea i a koe. Āe, kia ora. Pai te kite i a koe i runga i te papa tūwaewae. Āe rānei ka hoki mai koe i te wā o te whakataetae? Āe. Ka hoki mai au. Tērā pea. Hanga maia tērā, āe. Tēnā rawa atu koe, Awhitia Mihaere e te iwi. A kāti, ko tā tātou kaikōrero kei runga i te, i te papa tūwaewae i tēnei wā, he kanohi kitea, ko Tawaroa Kāwana, ā, koia te kaiwhakahaere, me kī te pika. Koirā tētahi kupu i roto i a mātou o Ngāi Tūhoe, ko te pika. He aha te pika? Kei a koutou tērā. Ā, kua Hoi tata anō, rite mai ko te kapa. Tawarua Kāwana, ā, ko wai atu anō i konei, ko te ka, whare o te Kāhui Ariki, ā, te Puhi Ariki a Ngā Wai Hono i te Pō e whakakanohi ana i te whare Kāhui Ariki, i te Kīngitanga, nō reira, nō mātou katoa te whiwhi, ā, ki tēnei kaupapa nui whakaharahara. Ā, e kainamu mai nei ko te rōpū tuatoru, he rōpū ngahau tērā, ā, ko wai ake, ko. Te kei, e titiro whakararo ana ahau ki aku tuhituhinga. Hoi anō, ko te kei ka whai i a te kei, ko te waenga, te waenga. Nō reira, e rua anō ngā kapa whakangahau ka tū, ā, tāria tērā, taro ake, ā, i ērā tū e rua, ā, ko ngā mahi whakataetae. Ka ruku tātou ki ngā whakataetae, nā he pae whiriwhiri. He pae whiriwhiri ki kei konei, ka mutu he tino kounga ngā kaiwhiriwhiri. Tūmanako ka manawanui rātou ki te kaupapa, ki ngā kaihaka kua roa e whakapau wera kaha ana, e whakaheke tōtā ana. Kia tū, kia riwha te kaupapa i a tātou i tēnei rā. Nō reira e te iwi, ka rahi, kua rahi ēnei kōrero āku, ēnei pahi poupou āku, ka tuku te rākau kōrero kia tawaroa i Tahi anō tēnei te wā. wā nei, kī mai, rehe kō! Rehe kō! Ka pai e te iwi, whakanuia te kapa, whakangahau e whai ake nei, nō te kai, whakanuia te kai! motu e tau nei. Aua e tukua, kei ngaro te whenua, e ngā iwi o te motu, haere mai. Karanga te Waipounamu. Kōhiritia ngā iwi. He reo karanga, he reo pōhiri, e ngā iwi o te motu haere mai. E ngā iwi o te motu haere mai. Tēnā iwi, tēnā rōpū, kia ora nā. Hoi mihi atu ki a koe Anaru, hoki wairua mai rā ki a mātou, te kī o te waka. Nāna, kei hea koe Kingi, kei hea koe Hārata, kōrua tahi, kei te tū mai a UG, kei te tū mai a Rāwinia ki tō mātou taha, te kī o te waka. Matatū, mataora, matawānanga, tūturu whakamaua kia tīna! Tīna! Haumia, huia! Tāiki e! Arā ko te ahi e Tahurangi e Tāiri rā, te tirohanga i Rangiātea e. Puhikura nui, puhikura roa, rakaia mai ki te mātenga hei tohu i te maungārongo e. Aruhia rā ngā rau tapuwae a Haunui ana nā ia ahu whakaroto mai ki te kūpenga o te mātauranga he hou nei i te ngāhua tāngata e. Heke eke iho rā ki te uru ka hika te ō i ngā kōtare o Ngāti Toa Rangatira e. Whakawhiti atu ki te āputa ki Waiau ki te ara o Uenuku ki Murihiku. He tio hukahuka ki te rangi he rua tītī ki te whenua e. Kōkiri atu rā ki te tai o Ārai te uru ki Ōtākou tahu pōtiki tāngata takitimu wānanga e. Ko te kopaiti a Raureka hei whakawaka aku toki pounamu he toki ngā koi ngā tū ngā Matariki e. Hei tārai te huanui ki ana waka he toki kei runga he toki kei raro tenei te tira hou tenei haramai nei. Ka mai te toki, tū mai te hoe urungi, hou pā, huia! Tāiki e! Poto ana au i te moenga uriuri tū ake au, Titiro ki te atarau kei runga rā, Te marama e whiti ana tērā rona kei roto rā. Piri ki te taha, piri ki te ngaio, aue rā, e rona e, aue rā, ka poto ana au i te moenga uriuri tū ake au, titiro ki te atarau kei runga rā, te marama e whiti ana tērā rona kei roto rā. Piri ki te tara, piri ki te ngaio, aue rā. te iwi whakanuia te kai! Kei runga noa atu, kei whea mai e hoa mā. Whew! Āhua pau taku hau. Hāwhe haka noa iho tērā. Hoi anō e te whānau, he kōrero āhua nui tēnei. Actually, he kōrero nui tēnei. Koutou kua pāka i wā koutou, i wō koutou waka ki tēnei taha, me neke koutou i ō koutou waka i te mea kei te haramai te tow truck ki te tiki o koutou waka. So, important notice, um, do not, oh, they'll ask if you're parked on this side of the building, from this, from my hand backwards, you have to move your car, otherwise it's going to get towed. The tow truck's on its way now. You can move it to that side of the building, to, to the back of the building, and there's plenty of car parks back there. So once again, if you're parked on this side of the building, you need to move your car if you don't want it to get towed. And you need to move it to that side of the building. Ka pai. I got towed yesterday. So I hope you guys don't get towed because that's $100 down the drain. E kīia ana ko Tāmaki Herenga Waka, ko Tāmaki Mauherenga Waka hoki. Oh, okay, so there's a lot of people asking, kei hea ngā whare paku? Ko te kōrero mai, e puta i te kuaha, whāia ngā tohu ki te main entrance. So if you wanna go toilet, just head out this door, turn left, follow it all the way to the main entrance and there's toilets there in the main entrance. Te Puna Mātauranga. Kotahi noa iho pea te, te rerenga kōrero e titikaha ana ki roto i ahau i tēnei wā. Kino te pai i te ngahau ahau, i te huroa ahau i te pūkana i au e mātaki ana. Hoi anō e te iwi, anei tētahi o ā koutou kaimahi, tētahi o ā tātou whaea nō te kapa i tū i mua i Te Puna Mātauranga, arā ko te, mō taku hē. Ko te puna mātauranga tērā, engari ko te kei kātahi anō ka heke. Tēnā koe Te Aka, Te Akawhara. Kia ora. Kei te pēhea? Kei te pai ahau. Pēhea te tū? Tino pai mātou, maha ngā kaihaka hou kei mua, kei roto i tā mātou kapa. Tino pai. Nē. Tino pai, āe. Kāre i tino kitea te tauhou ki te tū i te pai, i te pai o te tū. Anō nei ko te matatini, pērā rawa te taumata i kawea mai e koutou. Um, kua hia te roa i a koutou e whakaharatau ana? Uh, he, uh, we had hours of power, so we had 6, hours power. of power and our kaiako was uh, Te Manawaroa Teinakore, uh, Wilson Poha and uh, Harata Samuels. Uh, so they got us all together and in 6 hours we managed to put that together. Are you kidding me? 6 hours? 6 hours. Jeez, hours of power. Imagine if you had 6 days, you'd be taking out Matatini. Seriously. But um, speaking about power, those voices, those voices. Yes, those voices. Was that a tactic? Because that was, that was right up there. I think it was our kaiako that uh, managed to grab all that out of everybody because they were very shy at the beginning and um, today they got to shine and it was good to see all our new kaimahi come up on stage with us this year. So Tino pai rātou. What did you enjoy most about being up there? Having our nannies. Having our nannies, having different people lead this year is choice in our whare. Yeah. Thank you so much. Any kupu whakamutunga? Mauri tū, mauri ora. Okay, thank you very much for joining us. We're just um, quickly going to be joined by another kaihaka. Uh, he kaihaka no, no te rōpū kātahi anō ka heke te kei. And tēnā koe, tēnā koutou. Tēnā koe. Ooh, inā taka, taka anō te werawera. Haere pēnei, pai, e te ana, engari pai te heke o te werawera anō nei, a, kei te matatini tātou. Oh, tērā pea, tērā pea, ko ia tērā. Engari rā, uh, ko ia, i tuku anō tēnei mea i roto i te aroha, uh, i roto anō i te kaupapa o te mata wānanga, uh, whakahoahoa, whakawhanaunga, naunga tātou i a tātou i tēnei huihuinga. Nō reira, i runga i ngā tikanga hākui hākoro. Tēnā rawa atu koe. Ka mutu, ā, mō te hunga e mātakitaki mai ana i tēnei terenga motuhake me kī, ko wai koe? Ā, ko Rāwiri Shedlock tōku ingoa, ā, kaiwhakahaere ako ki roto Te Wānanga o Aotearoa ki Papaioia. Ā, ko aku iwi, ā, tokorima, ā, e rima ngā iwi, ā, te taha o tōku pāpā, ā, Ngā Puhi, nui tonu, ā, Te Arawa anō hoki rā, ā, te taha o tōku kōkā, ā, Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu, Tūwharetoa ngā iwi. Oh, kapi katoa ana i a koe te ika a Māui, ka pai. Atu i te kaitahutanga. Kāria te wa taihoa, taihoa ka kitea e koe. Ka kitea anō i roto i ērā tūhonohono. Ka pai, he rawe rawa atu ngā koutou tū. Pono, pono, ā, ko te, ko te kite i te kaha wairua toa i waenga i a koutou o te kei. Nā wai, ko wai ngā kaiako i te, i te kapa? Ko Gillian Butler, ā, rāua tahi ko Riana ā Tama Adams. Ā, nā rāua anō te nuinga o ngā mahi i whakaako mai, ā, i whakakotahi mai i roto i ēnei āhuatanga. Aroha mai, tēnā rawa atu koe i whai wāhi mai ki a tātou tēnei wā, engari kua eke te kapa tuawhā mō tēnei ata, nō reira me whakahoki ki te papa tūwaewae. Tēnā koutou. Te rua Waikato e, Nina ngā wai e tere nei, E hono atu ana ki a koe, E te Ariki e, Te Pohi Ariki, Ngā wai hono i te pō e. Kia wai tākere, kia wai wharera e, mihi mai, karanga mai ia. Mā Papaki te taha! Ki taha! Haere tonu ngā iwi runga i te upoko i te pamera te pūhutanga mai i te aroha! I ahaha, i whakarau ki Tāmaki rā ki te whare o te manuhiri uhia mai rā, uhia mai rā ki te rau o te aroha. Hi aue, hi! Papaki te taha! Te taha! Haere mai tonu ngā iwi runga i te upoko hou i te pāmairangi, te pūhutanga mai o te aroha! Hi ahaha! I whakarauhi ki Tāmaki rā ki te whare o te manuhiri uhia mai rā, uhia mai rā ki te rau o te aroha. Hi aue, hi! Hi taha! Hi ahaha! I whakarauhi ki Tāmaki rā ki te whare o te manuhiri uhia mai rā, uhia mai rā ki te rau o te aroha. Hi aue, hi! Kāti he mauri ora. A ko tēnei te tuake nei ki te kawe nei ngā mihi. Tuatahi rā ki a rātou kua whetūrangitia. I runga i te mōhio pū nā rātou tō tātou nei reo me ōna tikanga i waiho mai hei aha, hei ārahi, hei arataki a tātou i roto i tēnei ao e hurihuri nei, e nekeneke nei, e matemate nei. Nō reira koutou rā te hunga kua wahangūtia, haere atu, hoki atu ki tua o te ārai, ki reira okioki ai i te ringa kapu o Hinenuitepo. Whakaoti rawa ake rātou ki a rātou, tātou ki a tātou. Kei te haere tonu ngā mihi ki runga i tō tātou nei Kīngi a Kīngi Tūheitia, e noho mai nā i tōna huarawa tiketike e whakatutuki nei i ngā wawata, i ngā hiahia o ngāi tātou te iwi. Nā reira e taku Kīngi, tae noa ki te whare kāhui ariki whānui tonu, e te puhi ariki, te puhi kura, te puhi rere, rangatira ana, mana ana tēnei huihuinga o tātou i tō taenga, i tō koutou taenga mai ki te atauta. Nā reira rire rire hau, pai mārire. Ka haere tonu ngā mihi ki runga i ngā mana whenua o tēnei o ngā whenua tapu o tātou, me kī pēneki ko tō mana nō tua whakarere, ko tō mana he mana motuhake, he ihu tō mai nō te pō. tonu ngā mihi ki runga i a koutou e ngā kaiwhakawā. Me kī pēnei ki taku kōrero ki a koutou, tukuna te pene whero kira. Tukuna te pene whero kia, kia moe. I runga i te mōhio pū, ākune koutou ki te ai. I ta tūturutanga, me kī rā kai tua o Kapenga mātou e parahutihuti haere ana. Nō reira e ngā kaiwhakawā tēnā koutou, tae noatia ki a koutou rā e ngā uri o ngā mātāwaka mai i te iti ki te rahi, kua ū mai nei ki runga i tēnei o ngā kaupapa, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Nō reira mihi mai karanga mai ki te waenga kua whakaeke nei ki tēnei o ngā rā. Ki te hiki ki te hāpai ngā taonga tuku iho a kui mā koro mā, ki te whakatīnana i wērā o ngā kupu kōrero i waihotia mai, he takapau mātauranga, he whānau huarewa. Tēnā koutou, tēnā koutou, e aku rangatira, kia ora uiui mai tātou katoa. Kia moe! Anei tō tātou waiata whakakapi mō te rā nei. I tino ka waiho tētahi whakaaro mā koutou. Mā tō raurau, mā tōku raurau, e rua ngā raurau. Otirā, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou. Ka piri rā tonu ko te tari o te ora e. Ringitia mai! Ringitia mai, waeatia mai, tuhituhia mai e. Te manawa tonu te aroha me te whakapono. Tupono koutou. Tupono koutou te matua te pae noa iho e. Ka piri. Ka piri rā tonu ko te tari o te ora e. Rite tonu! Rite tonu te māpu, te māpu, Merikana ki ngā manu o te moana e. E koronga mai ana, whakatau iho ana, haere atu ana e. Ka noho ki Wiweka. Ka noho ki Wiweka ki tōna nei motu whakarongo kau ana e. Ko tāna mahi pai e noho noa iho i roto i te puihi e. E tupu mai ana te mamaku te puihi kei raro ki Wiweka e. Ka whānau te heki, kotahi tau rawa katahi ka paopao e. Ringitia mai, waeatia mai, tuhituhia mai e. Kei te manawa tonu te aroha me te whakapono. Tupono koutou. Tupono koutou te matua, te pae noa iho e. Ka piri. Ka piri rā tonu ko te tari o te ora e. Aue! Ka piri rā tonu ko te tari o te ora e. Tarahati, tarahati, tarahati hi! Tarahati, tarahati, tarahati ha! Whakanuia anō te waenga! Koirā katoa ngā kapa whakangahau mō tēnei rā e te iwi. A muri, a muri ake i tēnei, ko ngā kapa whakataetae. Tīmata ake ana i te puna mātauranga, ka huri ki te kei, ki te waenga, ā, ko te ihu hei whakatepe ake i ngā mahi o te rā. Just another reminder e te whānau, if you've parked your car out that way of the building, you need to move it, otherwise you'll get towed. They keep reminding me to remind you, so the tow trucks must be coming in. So if you've parked your car that side of the building, you can move it to the back of the building, ki reira, ki korāraka. He nui ngā tūranga waka, ngā tauranga waka kei muri rā. Also, toilets, ngā wharepaku, puta atu i tēnei kuaha, huri mauī, haere ki te main entrance, te kuhunga matua, kei reira ngā wharepaku. DJ, play us some music, bro. Tōna 10 meneti ka hoki mai ki ngā kapa whakataetae e te iwi. i te whakamātau mātou i ngā taputapu o te ao hangarau, hoi anō e te iwi, ka rawe te tū a te waenga, ā, ko rātou te rōpū ngahau tuawhā, te rōpū whakamutunga ki tērā wāhanga te ngahau, hoi anō e, e huro ana i te āhua ki tēnei tangata kua hono mai ki a tātou, ko Ruku Tobin tēnei, ko ia te kaiwhiriwhiri matua e ārahi ana i te pae whiriwhiri, e te tungāne tēnā koe. Tēnā koe Orini, kei te pea? Ahau e pai ana, e heke ana te werawera anō nei kua tū au ki runga i te atamira, hoi anō. Kai te pēhea ngā piropiro? Pai, e kitea ana mātou i te nui o te ngākau nui o te whānau ki tēnei o ngā kaupapa, ahakoa i tū ngahau, ko te manawa nui kia ū ki ngā tapuwae o tō tātou mata wānanga e kitea ai te hari i te koa i roto i ngā kaimahi o tō mātou wānanga. Nō reira, pai. Tēnā whakamaumaharatia tātou ki te kaupapa, ki te uho o te kaupapa. I tū tēnei kaupapa i te wā o Rongo Wetere i a ia i konei. I taua wā i tū mai tētahi kaupapa ko te anga whakamua. I tērā wā i tino taumaha te wānanga i roto i ngā kūrakuraku, i ngā pīerenuku i waenganui i te Wānanga Aotearoa, te Kāwanatanga me te Karauna. I taua wā i taumaha pai ngā kaimahi. Ka whaiwhai ērā o ngā kaimahi tētahi oranga i roto i tērā taumaha. Ka puta mai tēnei kaupapa Matatū, Mataora, Matawānanga, kia hui tahi ai ngā kaimahi i roto i te whakaaro, ngā uara o ngā take pū o te wānanga, e whai wāhi ai tātou te noho tahi, he kanohi kitea, he taunga ngākau. Koia, koia pū te tino hua nui, te rongoā nui o tō tātou matawānanga. E pērā ana te āhua o te wairua e rongo nei tāua e koe i tēnei rā? Āe, tino rongoā i tēnei wā. E whakamīharo ana koe ki te taumata o ngā mahi kua kitea e tāua, e tātou i te rā nei? Kāo, i te mea he mōhio nōku, ā, i te mea he wānanga Māori tēnei, kaingākau ana ngā kaimahi ki te reo, ki ngā tikanga, ki ngā mahi toi, ki te whare pōrā, ki ngā mahi raranga, nō reira tēnei āhuatanga, ā, kotahi anahe pea te, te āhuatanga e kite ana, e, e whakamīharo, e auaha ana i au, ko te hunga, ā, Ā, ko ā tātou kaimahi whakapapa kore Māori e ū ana i ēnei mahi, e whakaharatau ana i runga anō, kaua anō i te mea he kaimahi rātou nō te wānanga engari ko tā rātou hiakai ki te ako i te ahurea Māori. Umm, koia tāku e mīharo ana. E tautoko mārika ana ahau i ērā kōrero āu. Koira tētahi o ngā tino whakamīharotanga, ā, me te mōhio hoki ki ētahi o ngā waiata e karawhiuwhiu haere ana, he pai. He hokinga mahara ki te wā i a tāua i Te Manuhuia. Āe, ka pai. Hoi anō, ā, tēnei mea te mana. He mana nui te toa whakaihu waka i tēnei kaupapa? Ā, āe, he mana nui i te mea, ā, ka riro ki a koe, ā, tērā taitara te kaiwhakaihu waka mō ngā tau e rua, ā, ka wātea. He taitara whakapoapoa tērā. Āe, āe, he taitara, ā, whakaminomino pea e kite ai koe i roto i ngā kokonga o tō mātou tauwharewharenga e wātea ana koe te kī atu, ā, ko mātou kei mua, ko koe kei muri. Nō reira, koirā āhuatanga, te āhuatanga o te whakataetae. Ka pai, ka pai. Ā, āhua moata pea, ka, ka mutu e kore au e pātai ki te kaiwhiriwhiri matua ko wai te toa whakaihuwaka i tēnei wā. Engari, ā, tēnā, peitahia atu te pikitia, ā, ki te hunga kāore i maringanui ki te haramai i tēnei rā, ā, Mō te wairua, mō te hunga kua tae mai, ko wai kei konei? Ā, ko te hunga kua tae mai ki konei, ā, ko ngā kaimahi, ko ā rātou whānau, ā, ko te matatoru o tō mātou mata wānanga, o tō tātou wānanga whānui, ā, ka tīmata mai i te huku o te ika tae rawa ki te, ā, Waipounamu, nō reira, kua tae mai te makiu, te marea i tēnei rangi ki te tautoko. He aha āu whāinga? Ā, ko te whāinga nui, ā, kia pakaru te kanohi i te menemene, kia koa te ngākau, kia puta te whānau i runga i te harikoa me te rangimārie. Ka pai. Kei noho, ka kitea koe e puku ana te rae, e aha ana rānei? Kia poto te rae. Ka pai. Tēnā rawa atu koe e te tungāne. Ruki Tobin e te iwi, me whakawātea i a koe kia hoki, ā, Mahia ngā mahi kia toa ki ngā mahi. Hoi anō e te iwi, anei tētahi manuhiri anō e tūhono mai ana. Tēnā koe. Tēnā koe. Ko wai koe? Ko Kuka Tukaokao ahau, nō te moana o Tauranga. Oh, Tauranga moana, Tauranga tāngata. Tēnā rawa atu koe. I pēhea? Ko te mea nui, kua tutuki pai ngā mahi. Torutoru noa o mātou parakatihi. Inā pō ko tō mātou parakatihi me kī tuatahi ā-kanohi, te kite i a tātou, i a mātou katoa. Kōrerotia mai te uauatanga i te mea ko te waenga he rohe whānui rawa tēnei te kei i ngā rohe katoa engari ērā wero nui hei whakawhāiti, hei whakaemi haere i a koutou. Āe, tino, koira te, tētahi āwangawanga, engari waimarie tātou, kei, Kei a tātou ngā mihini i runga i te ipurangi, me kī te Zoom me te stream live, koira te waimarie, pērā i te kai, he pērā hoki rātou, mā ngā rorohiko mātou ako ai i ngā waiata me ngā haka. Āe, inā pō tō mātou wā tuatahi te whakakotahi mai. Ka pai koutou, me te rangatira o te tū. Āe, inā pō karekau he haka. Engari i te ata nei, he haka. Nē, i moe koe i te pō rā? Ā, iti noa. Ka pai, um, pai te kite i a koutou katoa kua whakaemi mai ki roto o Tāmaki Makaurau. He aha te kaupapa i kawea mai e koutou o te waenga? Ā, nā te whānui o tō mātou rohe, ā, Me tikapo tētahi waiata nō tērā wāhi, nō tērā rohe. Āe, koirā mātou. Āe. Ko te mata wānanga tuatahi tēnei ki a koe? Kāo, tēnei te mata wānanga tuawhā. Oh, ika ā whiro tēnei. Nō reira, ki a koe, e whakataetae ana koe, ka tū anō koe? Kāore, kāore, ka waiho mā ngā toki, āe, kei te whakatā ahau i tēnei wā, engari aro ana mō ngā, ngā kapa, ngā whakataetae ā-rohe, āe, kei te kāinga, ā, kia. He aha āu kōrero ki te hunga e mātaki mai ana? Ā, mihi aroha ana ki a koutou. Ā, mēnā ka whai wā, haramai ki te mātakitaki, ā, ā tōna wā pea, ā, mā koutou, i. Hiki te mānuka, tēnā rawa atu koe e te tungāne e whakawātea ana i a. Kia koutou hoki te whānau. Ka pai. Nā, kua rongo koutou i a Tawaroa e whakaeke mai ana te kapa haka tuatahi mō tēnei wāhanga, arā, ko te wāhanga o te whakataetae mō Te Mata Wānanga. Puhi Ariki e whakakanohi mai nei i tō pāpā i tēnei rā, tō tātou Kīngi a Tūheitia. Ka hoki ake ngā mahara ā tō kuia, Te Atairangikaahu, i tau mai te mana nui, te mana roa o ngā mātua tūpuna i runga i te ingoa o Te Wānanga o Aotearoa hei wānanga. Kāti ake rā, rire, rire, hau, pai mārire. Tika ana te kōrero, ko tō tātou nei Kīngi, te pouāru o te motu, i pīkau ana i a rātou nei, kua whetūrangitia. Koutou mā, haere, haere, haere atu rā. Te mana whenua, ngā tūtohu whenua, te mana tangata, tēnā koutou katoa, koutou katoa o te ihu, E tiaki nei i tā tātou kaupapa o te mata wānanga i tēnei tau. E mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Ko tā mātou pātere, he whakamaumaharatanga ki a tātou katoa. I ahu mai tā tātou kaupapa i hea. He aha hoki nei i tīmata ai mai te poharatanga? Engari, ko te uara tonu nei, ko te hiahia, ko te kōingo, ko ngā matainaina. Waihoki, kia kaua tātou e ara noa nei ki ngā rau e heke mai nei i te rau rākau o te moni. Kei whakatārātia tā tātou wānanga. Nō reira, whakarongo mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia kaha rā e tama e hine hei! Kia kaha rā e tama e hine ki te rapu ki te ako ki te mātau e hei! Kia kaha rā e tā e whai ki te taki aku tamariki nanakia nei hei! Mea rawa te rako panapana atu na te hunga makane tiki waho i te kēti ka kapia te kēti Ka ahatia! Hei! Ka rongo e rongo ngā herehere i runga i te iwi kōhuru he whakapūrakuraku nō te manu tutetute kia tū he whakawai he āhuru mōwai mō ngā pūkei kura kua pai kura hei Ka tangi te pere ka paki mai te rā ki runga ki Harataunga Hikurangi maunga! Māhau te poho o Tāne-nui-ā-rangi Māhau te poho o Tāwhao e whao Hei! Hei whakaahua mā te tangata Hei whakamarumaru mō te tauira Ka kōkiri te kaupapa ki te ringa toi Whakairo tukutuku rāranga hei Ka puke a Waipa he whare whakangungu He whare whakarehe i ngā rauringa nei Hei! Me nekeneke, me nukunuku He ora kangarua i te paraketuketu Nā ngā ringa a Tū I heke te wheketere hei anga mō te whare Ruruhi e! Hei! E tū e kui i runga i ngā pūrekireki i te rei kapurangi e He one parapara mō te kotahi tāra. He tangata mātauranga. He kotahi tāra. He whānau uarawa. He kotahi tāra. Kei whakatāratia ngā uara, kei whakatāratia te kaupapa, kei whakatāratia taku wānanga. Hei! E haere tonu ana nei ngā kōrero o te orokohanga o tā tātou wānanga. Kai roto hoki nei he mihi ki a koutou, koutou nei ngā kaipupuri o tā tātou nei kaupapa. Waihoki, he kōrero hei akiaki ki a tātou katoa, kia whakamutua te taukaekai, te tautohetohe kei waenganui i a tātou. Kei mau tātou i ngā whakawā a te kāwanatanga. Noho! Me te mātauranga e. Hi aue! Me te mātauranga e. Tīmatangia! Tīmatangia rongo e te rē i te pouai ka kōkiri. Ki te waha i ngā iwi, ki te waha te oranga, me te mātauranga e. Hi aue! Me te mātauranga e. pēnei mai koutou, ko ā mātou waiata katoa, he amuamu, e kao! Arā i tā mātou waiata e whakangahau i a tātou, e whakakipakipa nei i te wairua, koinā te matū o te mata wānanga. Uha! Tēnā tākuhia! I runga i te rangimārie. Haere mai ngā rōpū, haere mai ngā kapa, i runga i te rangimārie. Ko te puna mātauranga ki Apakura, e mihi atu ana e. Kimihia te tokorima mahuika, he kaikōmako, he māwhai hoki, he kōwekoweko, he pūtawatawa, ā, ka waniwaniwani ā, here rawe, here rawe. Hau, hui, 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 ka wani kē, ka wani kē, hira te paki a ira. Te matahanahana ki te ahi e, Ko ta te konoti ko pea tena, Ka hina wai, ka hina atu, Ka hina ue ta peka i tara i te whenua, Ka hi murumuru muramura nga pura miramira mai, E mau te, e mau te, mau te wehi. E ora, e ora, tama makiki e tama nana, Ka tūpato, he koma hui, Whaia e hine ta teka, Hei kamo e ngā tamu o po. E ora e hine, koura, rako, e noho tata, Ki raro i a Tamanui Tangaroa, Kei wera te ki, kei toi te tō wāhi e. E mihi tonu ana ki a koutou nei. Koutou ngā kaimātakitaki e mātaki mai tawhiti nei, tēnā koutou katoa, he mea nui mō te hunga e noho ana i te kāinga, e tautau tonu nei te kāpura o te wānanga. Nō reira, mihi ana ki a koutou i te tari. Koutou katoa kua tae mai nei, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Anei, ko tau taku manu. Nō reira, me whati atu, kia rite ai mō te hākinakina. Uhu! E ka whakatepe aku kōrero ki a koe, te Puhi Ariki. Anei tō tīma, anei tō wānanga, arā, mai te whare tapu, Huapakura, e mihi atu ana ki a koe, te Puhi Ariki, Tērā koutou katoa te Kauhi Ariki, rire, rire hou, pai mārire. He manu kua mutu tō mahi ki te papa tūwaewae e te mata wānanga e. Hei aue, hei aue, hi aue, hei aue, kia ora ha, ha, kia ora hi. He manu kia rite mahara tāua ki te tākaro e. Pōro te pōro! Pōro, pōro! Matua te pōro! Pōro, pōro! Tipua te pōro! Pōro, pōro! Tūpana te pōro, hikina te pōro, whiua te pōro, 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 kia ora ha, ha, kia ora hi. He manu, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ko te aroha, te whakapono ngā ture, kotahitanga te toa whakaihu waka o te mata wānanga e. Kia ora ha, ha, kia ora hi. He manu, ko tito mahi, me hoki tāua, ki a Pakura e. He mauri o te wānanga o Aotearoa, aue hi, aue hei, aue, hi aue hei, aue, kia ora ha, ha, kia ora hi. Ui e, whakanuia te puna mātauranga ki Apakura! Woo! Tēnā koe e kui. Ka pai, whiua te pōro, whiua ngā mihi ki tēnei kapa e te iwi. Rawe katoa ki ahau, ā, te whakamahinga o ngā kupu, o ngā kīwaha, o ngā kōrero o nāianei rangi. I rongo ahau i tētahi rerenga kei waho i te kēti. Engari kei roto kē tēnei kapa i te kēti, hirahira ake nei. Mr DJ, play us some sounds. Okay, e te whānau. Anei ētahi karere i ngā kaiwhakahaere. Please support our Māori kai stores located outside over lunch. We have Hāngi Master, Puha and Pākehā and Sā Māori. Nā reira, tautokohia, hāpaitia ngā pakihi kai kei waho rā hei te wā kai o te rā nui. Ko Hāngi Master rātou ko Puha and Pākehā, ko Sā Māori. Tuarua, your team leaders have been allocated your lanyard as your dinner pad this evening. No pass, no entry. No pass, no entry, nā reira tīkina wā koutou tīkiti ki te kai o te pō. Ki te kore, ka kore koe e kuhu atu. Ā, e rere ana ngā mihi nui ki ngā kaitaunaki i te kaupapa, Te Puni Kōkiri, ko. Whiua te pōro! Koirā te rerenga kōrero i, i titikaha, i tuhia ki te rae hoi anō e te iwi. Rawe! Rawe ngā mahi a te puna mātauranga ki Apakura, ka mutu koinei tētahi o ngā kaitātaki manukura tāne ko Te Puaheiri, tēnā koe. Tēnā koe, tērā, kia, kia koutou, tēnā koutou. Kitea ana te hanumitanga o ngā taera o Mōtai Tangata Rau. Tika ana taku whakapae nā Paraone pea ētahi o ngā titonga? Āe, āe, ētahi o ngā titonga nā, nāna anō. E kore e taea e ia te, te wehe, te wehe mārika i ngā mahi nei, nō reira. Kōrero hāngai ki te tangata. Āe, ko, e, ko hāngai pū ana ki a ia, āe. Ka pai, me te reka hoki o ngā kupu, te wero i rangona e tātou katoa i te rā nei, arā, ko te tuku i ngā amuamu ki te taha kei whakamātauria, kei whakawāngia e te kāwanatanga, nē? Koirā te uho o ngā, ngā Āe, kaupapa? āe, i ruku, i ruku mātou ki te hohonu o te, te kaupapa nei, te Mata Wānanga, kia hiki te taimahatanga ki runga i a tātou. Nā te me, ā, ahakoa, ā, kāre te tangata e hiahia ana kia whakaae ki tēnei kupu, he mahi tō rangapū, Te Wānanga o te Kōrō nei mātou e whawhai ana o tētahi āhuatanga he ōrite ki te tino rangatiratanga. Nō reira, he, he mea whakamaumahara ki a tātou, ā, tuatahi, ā, ā, te, te orokohanga o tā tātou kaupapa, mai te pōhara. Engari ko te hiahia, te matainaina, ā, koirā te tino matū o te wānanga ki ahau nei, āe. Ka pai. Pai te heri mai me te kōrero i ērā kaupapa hāunga te uaua, nē? Engari kia kaua tātou e tahitahi ki raro i te whāriki ka, Ka huri tuara ano me Āe, āe, kāore āe, i tika, reira, nē? āe, tika. Āe, he, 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 um, me whai mahere kia aro pai ki tētahi kaupapa, engari kia aro tapatahi, e kore te mea, he, he māmā te kī, ki ngā kaupapa katoa, he māmā te kī. Āe, ko te whai, āe, āe, Ka, āe. ka pai. Ā, he aha te painga o te Mata Wānanga ki a koe i tēnei tau? Um, uh, ki ahau nei, he tangata e noho tata ana ki te puna mātauranga, te, te, te tari matua. Nō reira, he uaua, me uaua ka haere au ki, ki waho atu rā, ki ngā takiwā. Nō reira, he wā pai ki ahau nei ki te āta uh, tūtakitaki ki aku hoa, ahakoa he hoa mātau mā te īmera, he rerekē anō ki te tūtaki anō mā te kanohi. You know, kia kite ai, kia rongo ai, uh, ai, kia mātau ai, mōhio ai hoki, e. E waimeha ana tērā āhua mm. i te, i te pai, i te kao, i te kore i pai rānei o te, o te hangarau, nē? Āe, koinei tā tātou ao, e tō tātou nei ao, e noho nei tātou, engari, ā, kāre kō atu, kāre kō mai te wānanga tahi a kanohi nei, a tinana nei, āe. He, he, he wā mō te hangarau, me mahi, me, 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 me pērā ka tika, engari he wā anō kia hoki, kia rongo ai tātou i ō tātou ake haunga, koina te kī. Nē? Ka pai, pai. Ā, nā, te kapa. He kaihaka katoa rātou? Torutoru noa o, o mātou, he kaihaka, he kaihaka kua hanga rata, āe, ki te, kua rata, kua hanga waea rānei ki te papa tūwaewae. Engari ko te toko nui, koina te kaupapa nui, kia kaua tātou e aro ki te whakataetae. Ā, kei reira te whakataetae, engari he, he wāhanga, ā, mō ngā kaihaka hou. O, mō te, mō te, mō te tangata rānei e hiahia ana ki te uru, engari kāre rātou e tino hiahia ana ki te uru i ngā whakataetae nui. Nō reira he wāhi haumaru tēnei mō te wheako, āe, āe. Koinei i, i, i ngahau ai, te pai hoki te kākau, he reka. He reka ake ki a koe te Āe. ngahau tēnā i te whakataetae? Āe, āe, kāre he pēhitanga, ā, ko, ko mahia te, ā, yeah, te taumahatanga o te, te whakataetae. Kāre koe e noho here ki ngā Āe, kāre whakaharatau koe i e, a e, mutunga yeah, e, hoki. e tū matarerehu ana, e tū wātea ana, e, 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 e māmā ki te āta titiro ki te hunga e mātaki ana, ki te kapo ake i ētahi atu kupu, heahea rānei, e. Ā, ka pai. Ā, whai anō, hei whakarāpopoto i ēnei kōrero a tāua, i rongo ahau i a koe mihi ana ki te hunga kāore i tae mai i te rā nei, me te mōhio he nui ngā tūāhuatanga kei te kāinga, Āe. ko rātou kei te toutou i ngā ahi Āe. mā tāua, mō tāua, me ā tāua uri. He aha ō kōrero ki te, ki te iwi kāinga? Āe, mihi ana ki a koutou, koutou e noho mai nei, ā, I noho mai koutou ki te kāinga, e wātea ai mātou ki te whakakanohi i a koutou i konei. Āe, nō reira, e mohe ana tātou kei te huri tonu te ao, ahakoa te kaupapa, me mahi tonu te tangata. Āe. Tika, tika. Me utu i ngā nama. Me utu i ngā nama. Koinā ko hau anake, ko taku hoa nei e pērā ana. Āe, āe. Tēnā rawa atu koe te tungāne, te puaheiri e te iwi. Tēnā koutou. Ka pai. Ko ia ko te puna mātauranga ki Apakura, me te mihi nui ki a rātou i tū, kua ea te wāhanga. Kia ora. Kia ora. Kei inu, moata, hoi anō, haere ka whakatā. Tēnā rawa atu koe e hoa. Ā, tāria te wā, ā, e haere mai ana tā tātou manuhiri tuarua mō tēnei wāhanga. Tēnā rawa atu koe te rangatira. Tēnā koe. Ko koe te tuarua, te toihau tuarua, taiurungi tuarua. Tēnā rawa atu koe. Tēnā koe. Kei te pēhea? Haere, haere pēnei mai kia pai ai te kite i a koe, ā, whakamōhiotia te iwi ko wai koe. Ā, kia ora tātou, ko Nepi Winiata ahau, ko ahau te kōmaru, Deputy CE o Te Wānanga o Aotearoa. Tēnā koe. Pēhea te tau? Pai rawa atu. Nē? Yeah, āe. Ka pai. E koke whakamua ana te waka ki tāu i pai ai? Can you stop? No, kei te pai. How's it all going? Yeah, can you just... I'm not that flash at all. So. Oh, kei te pai, kei te pai. You're going to cut this stuff out. No, we are live. We are live oh, right live. now. Oh, yeah. Heka Kei te pai, oh, that's all right. We, we are Māori, we can do this however we like. Hoi anō. I'm going to ask you in Pākehā, how's it been so far this awesome, year? Awesome, awesome. Yeah. This year? This year, in terms of what you've been doing oh, well, uh, at uh, the executive level. Ngā piki me ngā heke, eh, tino taumaha tētahi wā, but today is absolutely awesome. It's about the whanaungatanga kotahitanga and to get away from the, the heke of the workload. And so this is just awesome. It uh, makes you incredibly proud to be part of the wānanga. Yeah, you know. Mm. Actually, actually, I was, I, I was scabbing on um, my, my uh, tauira. Can I, can I get in as a tauira of the wānanga? Yeah, I'll just plug in um, Pīnakitanga ki Tāmaki Makaurau. We're doing really well. Cool. Just keep funding us. Cool. Who's your kaiako then? Uh, Te Kura Taiaho and Te Kōrau. Ah, and Mataia and Ruth. Ah, yeah, yeah, keep them on. Keep them on, yeah. Oh. Um, so anyway, what are you enjoying uh, most about Oh, today? just seeing the uh, interaction of everyone coming together. Honestly, it's just it brings almost tears to your eyes to see you know everyone just enjoying the, the, the day. Are we um, are we going to see you on stage at any point? No, you know the, on the basketball um, court anywhere? Carl, this isn't the fine-tuned athlete's body here, so I'm just playing ukulele today. It's all right. You can sit in the, um, sit in the grandstand with me and we'll just judge. Okay, ka pai. Ka pai. Tēnā rawa atu koe, Nepia. Tēnā rā koe. Kia ora tātou. Kāti ake e te iwi, uh, kua eke ki te wā, e rongo nei koutou i te haruru, oh, e haruru ana te whare i tēnei wā. Hoi anō e whakaeke mai ana tā tātou kapa tuarua mō tēnei wāhanga o te whakataetae o Te Mata Wānanga, kia huri atu tātou ināianei. Kāti e te iwi, kia tōaitia e Rapakipaki, whakanuia te kapa e whai ake nei, te kai waenga! Ahu whakarato mai ki te kūpenga o te mātauranga. pā. O Makawe hoki ngangaru o te tai. Ko te whare uia he tohu rangatira e. Ko Rongomaiwahine o Nukutaurua e. Rongohea toatanga ki te whenua katoa. E te iwi whakanuia te kai takiwā! Me te ātaahua hoki o ngā kākahu nō ngā kapa haka o te motu. Kāti e te iwi, ko tēnei rā, ko te World Mental Health Day, ā, kua tae mai tētahi kāhui ki te kōrero mō te hauora ā-hinengaro, ā-tinana, ā-wairua anō hoki. Ka waiho katoa ngā kōrero ki a rātou e kīia ana ko Tauora, ko Te Wānanga o Aotearoa Health and Wellbeing Team. Tēnā piki mai ki te atamira, Pua, koutou ko Waimirirangi, ko Tāmoko e te nui, e te iwi, whakanuia a Tauora! What's up, what's up? How we feeling whānau? Hi. Well, ngā mihi nui ki a koutou, ko Pua Muiawa Piripi ahau. Um, I'm the kaitiaki of Tauora. Woo! Kia ora whānau. So, um, I'm just going to introduce our Pipiri ki Papatūānuku crew, uh, Tamoko and Waimirirangi. They're going to be throwing out throughout the day, hyping the crowd up. Just wanted to do a little plug. We have free mirimiri, massage and physio down in the Tauora Hub around the back there. So no mai haere mai. Um, get some aches and pains out of that body. So if you want, come down and uh, visit us down in the Tauora Hub down the back there. But I'm just going to pass it over to Tamoko who's going to introduce Ā, tēnā tātou, ā, tēnā koe Pua, otirā tēnā te kaupapa nei e whakanui ana i tēnei ahurea Māori. Ā, ko wai ēnei? Ko, ko Tāmoko, ko Waimirirangi ēnei, ko māua ngā māngai mō te kaupapa nā Pipiri ki a Papatūānuku, ā, kua tau te maringanui ki runga i a, ā, māua nei, ā, te whakaora i tēnā kaupapa ki roto o Te Wānanga o Aotearoa, nā reira, kua āhua kite koutou i ēnei mata puta noa i ngā, i ngā kāhui, i ngā tōpito o te motu. So, ā, Yeah, so now me and whānau, we're just here to um, whakaora i tēnei kaupapa o te tauora, balance. Um, I know when we get into our kaupapas, we get a bit unbalanced and do too many favours and oh, how am I going to pay for my uh, kai? But on, unless that's just us two. Engari, ko tērā te āhuatanga o te tauora, te balance, ko, ko tō uh, te tinana, te hinengaro, uh, te wairua, āna. Ko te whenua hoki tēnā. So we, if you can see this tauora flag, it's going to be walking around. While we're doing hākinakina and attached to this flag are two people. Ka rawe hoki te tū a Te Kei, otirā kei konei tētahi o ngā manukura o te kapa rā, arā, ko Haimona, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe Tuene, tēnā koe. He aha ngā piropiro i tēnei wā? Oh, well, kua pau, kua pau te piropiro nei, otirā, kei te hau rawa. Otirā, he pai, he pai. Oh, I'm gonna put you on the spot, Matua, Yeah. that solo. Can we, can we have a, oh. you know, one on one with it? yeah, well, uh, te manako nui tētahi o ngā wahine kia waiata, otirā, i mua te rere o te waka rererangi, ah well, te tuhi mai ngā tuene, bro, akona ēnei kupu, so, ah well, inā poi haratau nei. Oh shit, hard, hard. Hey, i eke i a koe toa, oh. e reo waitī. Tutuki, tutuki te kaupapa, tutuki te kaupapa. Ah, pai, tēnā rawa atu Tēnā hoki koe. Ka te kaupapa i heria mai e koutou o te kei? Oh, nō mātou te maringanui i puta tēnei kaupapa i roto i a mātou, i roto i te tau 2005. Nā reira, ka, ko whakatoa tērā ki roto i ngā kaimahi, ehara ko te whakataetae, ko te noho tahi. Nā reira, ko rere mai mai a Waiohopai, a Ōtākou, Ōtautahi, Ūpokotīkā, Heretaunga, Taranaki, koina tā te nuinga. Nā reira, mā runga te Zoom tātou e whakaharatau ana, tae mai inanahi, haratau tuatahi a kā tinana. So, Kua he pai. tātou mena kāore he hangarau, nē? Yeah, e tika, e tika, yeah. E tika nei, ā, koina tā mātou e, e tino hīkaka ana. E tino whakamihi ana, e whakamiha ana i a koutou i haere tawhiti mai. Ko koutou kei te, ā, kei te waka, ā, kei, kei te pito o tērā ao, me kī, engari e tino whakamihi ana ki a koutou i haere tawhiti mai ki te whakanui i te kaupapa, otirā ki a, ki a koe, ā, he aha te tino matū o te kaupapa, ā, o Mata Wānanga i tēnei tau? Ā, kia noho tahi. Koina te painga, painga nui ki a mātou, ā, atu i a mātou o ngā kaimahi o te Tekei Takiwā, kia noho tahi ki te ihu waenga, ā, me tā Pākura nei, koina tā mātou e tino, ā, mahi, ā, hoa mahi, hoa mahi nei. Ka rawe hoki. Ā, koe anō, i te mea i haere tawhiti mai koe i Papaioea, ā, kāre kore kai te mātaki ngā kaimahi i reira, ā, me ētahi o te whānau, he mihi āu ki a rātou? Tēnā koutou. Āpōpō tātou, hui anō tātou. Nō reira, ngā kaimahi, mai e te mahi. Ākone. Hui pai, nē? E, hui pai, hui pai. Haramai tērā atu mā tō wānanga. Ka pai. Kōrero mai mō te pōhiri inanahi, rongo au tino i pokea, i muia katoa e koutou ngā kaimahi nō, nō ngā hau e whā. Pai? Yeah, e, e tino pai. Um, koina te, te tīmatanga i a, o a tātou nei noho tahi. I reira mātou e, e mea atu ki a tō mātou tira, me, me tae tinana. Ahakoa te aha, me tae tinana ki te pōhiri. I reira toku waimarie i korero a Brad moku, e, ko au te tangata inanahi te, te pohiri a Haimona tēnei, Haimona tēnā. Nā runga i te mea, ko tēnei kaupapa e mohio ana he mea, he kaupapa nui. Ko ētahi, koina tā mātou kī, ko ētahi ka haramai mo te haka, ko ētahi haramai mo te tākaro, engari ko te nuinga o mātou, o, o te kei, kia haramai mo te whakawhanaunga, ka puta ka ora. Koe, rangatira ērā whakaaro, tērā waiaro, nē. Koina te mea ki roto i te ngahau, he ture nō roto i te kei. Mēnā kei te haere mai mō te pā, mō te poitūkohu, me tī, me tū i te ngaha, me tū haka. Ture pai tērā. He ture, ture, he ture, nā reira koira te, e whakakī ana te, te atamira mō te ngahau, engari anō kia whakatūria pea tērā mō te whakataetae. Nō reira ko koe ka ārahi i te kapa poitūkohu? Oh, poi, haupōro inanahi. Kia mōhio koe ko te, he, he kura huna, He mea ngaro kei, kei Apakura, kei te puna mātauranga, arā, ko Te Ururoa tērā. Yeah, yeah, tēnā, tēnā, tērā taniwha nei. Nō reira, kia kaha, kia toa. Yeah, ū, ū. Me te paraone rā, hei. Ka rawe, Haimona, tēnā rawa atu koe. Kua ea te wāhanga ki ngā mahi haka. Yeah, yeah. Nā reira, e mihi ana ki a koe. Me tō kapa. Tēnā tātou. Tēnā koe. Hoi anō, e te iwi, i tēnei wā e whakatā ana mō te wā poto, ā, kia hoki mai tātou ko te kapa tuatoru. Ko wai tērā? Ā, waenga, waenga pea. Nē, te waenga? Waenga pea. Ko koe kei te mōhio. Te waenga. Te waenga. Ā, hoi anō, i mua i tā rātou whakaekenga ki te papa tū waewae, ā, āe. Whiu ki tētahi pānui okooko. Kia ora mai anō e te iwi, āe, ā, nōku anō te whiwhi i te mea ko te wahine e tū mai nei ki taku taha, koia te tumu tahua e mōhio nei koutou ko wai ia, ko Tracey Hook. Kia ora Tracey. Oh, kia ora. How are you finding today? Oh, it's amazing. And I just want to mihi out to all of the, um, all of the kaimahi out there watching yep. on um, Facebook Live. Um, awhi mai, I know you're live posting. I'm looking at you and you're looking at me on Facebook. Um, this is just amazing. I'm seeing all of our people, all of our team. Um, I can't stop taking photos. I can't stop smiling. I'm Why just so to, so proud, yeah. you know. So and like um, Te Puna Mātauranga, you know, having some of my peeps, my team in there, no first time, no. first time standing, um, love them so much and so proud. Te Kei, as it was amazing. I just, it's going to be hard to pick a winner. Yeah. The Ngaho alone were quite competitive. I know, but it was great to It was see. amazing, yeah. I really loved yeah. Puna Mātauranga, and I'm not picking any, but, you know, just that ngaho was yeah. neck level, right? Yeah, yeah, amazing. Did, did I see you up there? No, fire, no. I, I had too many hui on, and I'm so jealous, like ngaho Sorry, was just the that. old hui excuse, say fire. um, proud as of everyone. This is this, off the hook, off the hook. Ka pai. Yeah. Is this your first Matawānanga? Second. Second, Second, yeah. What would be the difference for you in terms of this I don't year's? know, I'm just more emotional now for some reason. Why? oh, Just I don't dish know. out some Ju- money ju- while we're at it. just, I, I think it's just, you know, um, knowing more people um, in the wānanga. Um, Te Ihu is, is my takiwa as well, knowing them really well. It's yeah, part of the family more than anything. Yeah, we've grown. Yeah. We've grown together. Yeah. lovely. Yeah. So yeah, so good luck, good luck. Looking forward to Te Waenga and um, Te Ihu, and um, really enjoyed the last two brackets from from Te Puna Mātauranga and Te Kei. And Ngā Hau were awesome. Yeah. I love, I, I love the um, support Yeah. that you're giving out there. Yeah, th- this is yeah, it's, it's, it's awesome. It's everything that the kaimahi brings us together, um, even more so. So. Yeah. And as the major sponsor behind this big kaupapa, are you pleased with the turnout and how everything's been Yeah, run? um, big mihi out to Shannon and the team. Actually, you know, full, Lots of full hands make credit, light work, full credit to the team that pulled it together. And um, financially, you know, it's it's been been good for us. Um, we, we've put some pūtea in, but we got good sponsorship out of it from our partners. Yeah. Is there any other sponsors that we need to make mention of? Or Um, this is pretty much it? Auckland Council, um, oh, Orbit, yeah. So there's, there's been a few. There's been a few. Sorry, I can't name them all. Right, I'm putting you on the Yeah, yeah. spot. You're the main um, sponsor right now, Tracy, Oh. but thank you so much for sharing Thank um, you. sharing your whakaaro and your kōrero with us. Thank you, thank you. I hope you enjoy the rest of your day and I hope to see you, if not on the basketball court, then maybe later on this evening at presentation. On the touch field. Yes, there we go. Yeah, I'll, I'll be the one looking, yeah, tired, but yeah, sub, sub is all I can say. Thank you, thank you, and enjoy. Ngā mihi. Ai. Otirā e te iwi, ko Tracy Hook tēnei, uh, engari e whakawhiti ana tātou ināianei ki te papatū waewae, kua hoki mai a Tawaroa Kāwana ki te whakamahana i te whare, i te mea ko te waenga e kainamu mai ana, ko rātou ka tū ki te papatū waewae, a kō tonu nei. Nau mai ki te atamira. Tēnā kōrua. Ko te waiata tira, tuia i runga, ko te whakaeke, te mata wānanga, ngā mata whanaunga. Ko te mōteatea, tangihia rā, ko te waiata ā-ringa, te wānanga o Aotearoa, ko te poi, te mana wairua tangata e, ko te haka, ko te waenga takiwa, ā, ko te whakawātea, Maunakea, kukia i mauna e te iwi, whakanuia te kapa e whai ake nei, o te waenga takiwa! Whakarato i te pō, whakarato i te ao. Mā runga mai koe, mā raro atu ahau. Tihei mauri ora. Takiri ko te heiaeta, rārunga mai o Taupiri, kei raro iho ko tō tātou Kīngi Māori. Tū hei te ao potatau te wherowhero te tuawhitu. E noho mai rā i runga i te ahurewa tapu o ōna mātua tūpuna. Te kāhui ariki nui tonu, ire, ire hau, pai mārire. Nā reira e nā iwi, te tai o 2009, tēnei te kōrihi, tēnei te korokī whakatau i a koutou. Tēnei a te waenga takiwā. E haramai nei i runga i te ngākau whakaiti ki te whakatairana tēnei o tātou huinga mata wānanga o Aotearoa. Nā reira, kare kukume roa i nā kōrero, kei hāminehea a Rāniera e nā kaiwhakawā. Nā reira, me matua kei konei, Tēnei rā te waenga ka mihi ki te ihu, eh! Ki te kai, tau! Ki te haumi e, hui e, tamaiti e! He wai. Tangihia rā ngā aituā maha i Runga o te waenga e. Kore te marama. Kua mimiti ngā tai e. Ngaro haere ana ngā kaumātua. Ka pupure kau. Te mara i waho nei Mawhitinga mā te pono me te aroha e. E kī ana te kōrero, He tapu te tāne. Āe, he tapu anō te wahine. Ki te koe. Nei te waina e whakatairana nei i tērā whakaaro. Mātaki mai. E whakarongo mai ki te tangi a te koe. He mahi pai parawhiti, pai parapatua hei hahei. E takitaki haere nei i tana huri huri tīmini pawana pai paratiti pai parapatua hei hā. Kia mau! Kia kori! Ko te ao tēnei o ngā tama tāne, Mai a Ranginui kia mau potiki e, O ngā atua, te ao tāne. Te tapu, te ihi, te mana wairua tangata e, Te mauri, te aroha, Āwhinatia te tangata e. Manaakitia. Wahine mā, whakauru e, kia kaha. Ko te ao tēnei o ngā wahine, ko Papatūānuku kia rite ahuone, hine titoa e. Te ao wahine. Te tapu, te ihi, te mana wairua tangata. E! E, ko te waiata-ā-ringa e whai nei, he mea tō mai i Ngāti Pōneke. Ko kōtuia nā kupu o tēnei waiata kia hāngai ki ngā mahi e pīkauhia nei e tātou nā kaimahi o Te Wānanga o Aotearoa. Hui! Whakarongo mai! Hurihia! Kia rite! Hui! Hi aue aue! Te wānanga, wānanga, wānanga o Aotearoa Te wānanga o Aotearoa e E ngā iwi o te motu e Haere mai rā! Haere mai rā, haere mai rā, haere mai rā Ki aku mahi e. Tukua! Tukua rā ka puenga, Kia haere ana i waho e. Tōia mai! Tōia mai, tōia mai, tōnea mai, A taua mahi e. Ka huri! Ka huri au, hū! Ki te haumi, ka huri au, hū! Ki te ihu, ka huri au, hū! Ki te wai, ki te awhi mai. I aku aha, i aku mahi, i te waenga takiwā. He waka tēnei, he ako tēnā, he mahi ako whakatere. Kia hiki taku pene, ki taku taiaha. Te mana taku ihi e, e. Pupuritia, hope! Tākahia, tākahia, kia whakarongo ai ngā iwi. Pupuritia, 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 ko taua mahi e. Ka huri! Ka huri au, hū! Ki te haumi, ka huri au, hū! Ki te ihu, ka huri au, hū! Ki te kei, ki te awhi mai. I aku aha, i aku mahi, i te waenga takiwā. He mata tēnei, he ako tēnā, he mahi ako whakatere. Te hiki taku pene i taku taiaha. Te mana taku ihi e, e. Pupuritia hope! Takahia, takahia, kia whakarongo ai ngā iwi. Pupuritia, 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 te reo Māori e, e, e. Pupuritia! Tōna tītaha! Ka horo te whā! Ka horo te whā! He wāri te kī ara ki tana toro! Toro haere! Toro haere! He oranga mai hoki tātou hei te whākura manawa ki tū. Ko te pū, ko te pūrukoa, ko te tanga ki runga, ka tanga kia. O Maunganui, te mai haere, o Maungaroa, te mai haere. Ko te whakaari! Ko te whakaari! Takiwā! Kia rawa uru nei! Au, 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 hei! Kei muri! Waiata whakamutunga. Kei te aroha au ki a koe, e tano atu nei e tau whenua. E te iwi e, whakanuia te waenga takiwā! Kūkia i mauna, tūtiaki maunga, tūtiaki whenua, tēnā koutou te waenga takiwā. Rāniera. Dan, kaua ko te Rāniera. Tēnā koutou e hoa mā, e pahupahu noa iho ana māua ko taku hoa i konei, engari e te iwi mihi mai ki a Dan. Ah, tēnā koutou. Dan te mēne, rawe a koutou mahi. Nē, pai ki a koe ngā mahi. Oh, ka pai. I hurō te whare, he tohu pai tērā. Ka pai, ko koe tētahi o ngā kaiwhakawa? Tino kore nei. Oh, e. Mena ko au e noho ana ki te pae whiriwhiri, kua raru te ao. Oh, oh. Tino kore nei. Pēhea ō piropiro? Yeah, nā, e, he pai nā whakaaro. Oh, kua tae mai. Koina te mea nui, kua tae mai i runga i te ngākau whakaiti. Koirā nā kōrero i kōrero i runga i te uh, papa whakatūtū waewae. Haramai noa i te whakatinana tēnei o tātou huinga. Uh, hei kanohi, uh, whakakanohi i nā taura me nā kaimahi nō roto mai o te waenga. Nā reira, koirā te take tikanga o tō mātou tū. Āe, kua pēhea te ahu o te waka o te waenga i tēnei tau? I tēnei tau? Kei te kōrero mō te taha ki nā kapa haka o mō te taha ki nā mahi? Kaua ki te haka, kaua ki te mahi. I runga i te mōhio he nui ngā mahi. E me kē, kei te, kei te tere tonu te waka. Kei te tere tonu te waka i runga i nā au o te moana o te mātauranga. Hoi anō, kei reira nā piki, kei reira nā heke, engari mei kore ake ka haere tonu nā mahi, ei, hei painga mō te iwi, hei oranga mō te iwi. Koia, i a au e mātakitaki ana i a koutou ka whakaaro, ka toko ake te whakaaro i a au, ahakoa te iti, he pounamu, otirā ruia taitea, ā, nē, ko koutou tērā, Ā, e, e tika te kōrero, ahakoa he iti, ā, he iti matakahi ka hinga ai te tōtara, koirā te kōrero a nā tīpuna. Nā reira, i haramai noa i runga i te ngākau whakaiti. Ā, koinā te kaupapa e kawehia nei mātou. I heria mai e koutou ētahi tino kaupapa, ā, ehara i te kaupapa hei wero i a tātou, engari te kaupapa o Ku Kia'i a Mauka, a Maunga, arā, ko te Mauna Kea. Yeah, yeah, ā, me kī, ā, Whā, whā wiki noa iho mātou e, e whakawai ana, e parakati ana. Ā, hoi anō, ā, koirā nā, nā kaupapa i, i tae ki a mātou i roto i tērā whā wiki. Ā, rua wiki mātou a tīmata i tērā te kōtuitui haere nā kupu mō tērā waiata tira. Engari, ā, arā atu anō nā kōrero, ā, hōhonu mō tērā kaupapa rā, Mauna Kea rā, Ihumātao, me kī nā iwi taketake o te ao e whawhai nei hei pupuru i te mana, hei pupuru i te mana motuhake, i te whenua, ā, nā reira koinā mātou e, e, e tuku mihi noa, e whakamanawa atu nei ki a rātou. Kia kaha te whawhai! Kia kaha te whawhai! Koia, hei whakarāpopoto i ā tāua kōrero, he aha āu mihi, he mihi rānei āu ki te iwi e mātaki mai ana? Oh, me, me tika ka mihi ki nā, nā whānau e kore taea te haramai, ā, nā whānau i tae mai, ā, Me taku punua whānau kai te kāinga, aroha nui ki a koutou. Ka pai koe Dan, tēnā koe i āu mihi me āu kōrero. Kia ora. Kia, kia pai te rā, kua ea. Hurō! Ka pai e hoa. Koira te āhua o ngā mahi nē, he paki i te ringa. Engari e tika ana ngā kōrero a Dan, he nui ngā kaupapa kei mua i te aroaro o ngā tari ka katoa, kaua ko ngā kapa kua kitea e tātou ki te atamira, ā, ki te papa tūwaewae, engari koutou e mātaki mai ana, ko koutou kei te mōhio he aha ngā uauatanga, ngā piere nuku, ā, ko te mihi tēnei ki a koutou, kia kaha rawa koutou, ā, ki te oke i te oke roa. Mihi mai ki tēnei wahine ātaahua rirerire, tēnā koe Hani. Tēnā koe Orini. Kei te pēhea? Kei te pai rawa atu i tēnei rā. Uaua ngā mahi nē? Āe, nā te pai o te, o ngā kaihaka o tēnā takiwā, o tēnā takiwā, āe. He aha ngā paearu kua oti i a koe te whiriwhiri hei, hei whāinga māu? O tēnā, me, me mōhio pea te iwi nei kua nui ngā mahi ki ngā kaiwhakawā i tēnei o ngā whakataetae, nā te mea kua āhua ā, ono ki tēnā, ono wāhanga ki tēnā, ono wāhanga ki tēnā, engari mōku e kawe nei te reo, e waru ngā wāhanga e whakawā ana i ia kapa, nō reira kei te tere haere te pene, te whiu o te pene, engari ko tāku noa iho ko te titiro me te whakarongo ki a rātou e whakanui nei i ngā mahi o Te Wānanga o Aotearoa. Ki au nei koina te tino kaupapa o te Mata Wānanga, ā, kia whakanuia ngā āhuatanga, ehara i te mea ka whakanui i te tangata e kao, engari ko ngā āhuatanga e kawea nei e mātou o Te Wānanga o Aotearoa. Tēnā kōrero mai, ko wai ō hoa, ā, i te pae whiriwhiri. Kāti, i mua i tērā, kia mōhio mai koutou ko Hani tētahi o ngā kaiwhiriwhiri mō taku kore, mō te kore whakahua i tērā, tērā meka. Hoi anō, āe, ko wai ō hoa? Ā, tēnā, ko ngā mea kua haramai i te kei, ā, ko Maia Mihaka, kua roa e haka ana i te, i te Waipounamu me te Ika-a-Māui, ā, koia hoki tētehi o ngā kaiārahi matua i roto i te kei. Ā, ko Melaina Huaki, ā, koia hoki kua puta i te waenga, ana, haere ake nei, ā, ko tērā o mātou hoa a Te Manawaroa Teinakore, ā, kua puta i te, te puna mātauranga, engari he hua nō te waenga, ā, tae atu ki a Hōhepa Tamihana, ana, koia anō, he hua nō te waenga, engari kai te puna mātauranga i tēnei wā. Kei te rongo au i tētahi, ā. Tēnei au, he kairuruku ako wānanga mō Te waenga, ā, nō reira, ko ngā mea o te ihu, ko Ruki Tobin, ā, rāua ko, o rātou, ko Mōrehu McDonald, ā, ko Pōmare Tāwhai. Ka pai, nō reira e rongo ana i te waenga me te ihu, ka roa te kei. Ara, ko Maia tērā te āhua nei e whakakanohi ana i te kei. Nō reira, ko E tātou mihi tērā. kau ana ki a koutou i te nui o te mahi, engari i tā koutou kaha ki te, ki te whakaū i te kaupapa kia pae ai ki uta, kia tika ai te pae o tēnei waka ki uta i tēnei rā. He, he aha ngā miramiratanga o te kaupapa taka mai ki tēnei wā? Mōu. Ā, ā, anō hoki ko te kaupapa o tēnei, o tēnei wā mata wānanga ko te kotahitanga. Ko tāku noa iho ki a koutou, ngā kaimahi o Te Wānanga o Aotearoa, kia kaha ki te noho nei ki roto i te whare, i kīia nei ko te whare o Aunty Mā, ko te kaupapa matua o Te Wānanga o Aotearoa tērā e ū nei, whāia tonu tērā, ki te pērā, ka puta tō tātou ihu ki te whai ao, ki te ao mārama. Tēnā koutou! Haramai te toki haumi e hui e! Tāiki e! Tēnā rawa atu koe Haani Huata, ka pai, āe. Tēnā tātou, āe, te āhua nei, kua rite te kapa whakamutunga ko wai rātou, ko te ihu, ko ngā rohe mai Tāmaki Makaurau, heke whakararo, whakateraro ki Te Tai Tokerau. Koinei te kapa haka whakamutunga mō tēnei rā, mō tēnei wāhanga e kīia nei ko te mata wānanga, ko te haka! He whakataetae te mahi nō reira kia whakawhiti atu tātou ki te atamira kia tawaroa e hoa mā. Tēnā koutou, Pōmare Tāwhai koutou ko Morehu McDonald, ko Tūpito Maruera, ko Hohepa Tamehana, ko Te Manawaroa Teinakore, ko Māia Mihaka, ko Hani Huata, ko Meleina Huaki e te iwi kia nui te pakipaki atu ki ngā kaiwhakawā. Tēnā kia tōia mai ki te atamira ko ngā kaitātaki ko te kaitātaki tāne, ko Tūmatawhero Tihi, ko te kaitātaki wahine, ko Manawanui Mihaere, nau mai ki te atamira. Kia ora. Kia ora. Ko te waiata tira, Maiea tapu, ko te whakaeke, te pou, te mōteatea, te pou, ko te waiata ā-ringa, te mātahi o te tau, ko te poi, rarau mai, ko te haka, aha ngā puhi e, ā, ko te whakawātea, e mau ana te aroha, e te iwi, whakanuia te kapa whakamutunga o tēnei rā, Te Ihu Takiwā! Tato te rā, tara mai anō he rā. Kei te hika tonu te ahi o, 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 Patapata. Ki muri! Ki muri! Tēnā koe, Haurokoroana. Kia tōaitia ngā mihi me ngā pakipaki nui ki ngā kapa haka katoa o te rā, mai te puna mātauranga, ki te kei, ki te waenga, ki te ihu, whakanuia e te iwi! E mihi ana ki ngā kaitaunaki i te kaupapa nei, arā ko Te Puni Kōkiri, rātou ko Tāmaki Regeneration, ko te whānau o Waipereira, Waipareira. E mihi ana hoki ki ngā kai vendors kei waho rā, akene koutou ka rongo i te reka o ngā kai, arā ko Hāngi Masters, ko Pūhā and Pākehā rātou ko Sā Māori. Kāti i tēnei wā, E tono ana ki a Sasha Beamsley rātou ko te Fizz Free, te whānau o Waipareira, tērā kaupapa kia whakamāramahia ngā āhuatanga me ngā kōiriiri mō ngā mahi hākinakina e whai ake nei. Kia ora e te whānau, kia ora, tatari, tatari. Awesome to see you guys are keen to get on the sports field, but tatari, kia ora. Kia ora whanau. Uh, just wanted to give you a quick brief on the sports before you guys go so you know where to go after this. Um, so in the courts behind us, so behind the black curtain, there is three courts. The first court is volleyball. If that's your sport, you're going to need to report to the coordinator to ensure that your name is down and that uh, the over 35s get their band. Ka pai? The next one is Kia ora, the next one is basketball and then the far court is volleyball. Sorry, netball. Just in front of this screen here is table tennis. All right, whanau? So that's the table tennis. So it's just going to be just at the back of the stage. So if that's your hākinakina, haere koe ki kora when it's time. Ne? Games will start at 1.30. All games will start at 1.30. Um, and if you need romi romi before you uh, hit the hit the courts or the fields, please ensure that you just on the other side of the black curtain. That's where our romi romi will be. Um, kia ora whanau, it's nice that you want to leave, but please don't ask questions later about ka haere koe ki hea, nē. If you're doing yuka or chess, second floor, Heron Bar, uh, touch is on the fields at the back. Relay, 1 o'clock. Um, relay, 1 o'clock. So each takiwa must have their ropu for the relay. The relay is going to be run on the track. 1 o'clock. We've got 15 minutes, whanau. Get your team together, see who's going to be the fastest. Um, and we've got a team of tumu. So the tumu are going to run against each takiwa. Ka pai? Um, otherwise, good luck for your games, whanau. Cards up. Euchre and chess, second floor, in the Heron Room. Heron Bar. Kia ora. Tēnā koe Sasha, e hikaka ana koutou engari anei tētahi paku kōrero mō Fizz Free. Kia ora whānau, as you guys are walking out, just listening as you are walking out, um, today is, today's event is Fizz Free. So um, there is no fizzy drink, um, we're trying to encourage drinking te wai Māori, so still water. So the vendors, um, majority of them are not selling any fizzy drinks, so just keeping hydrated today and making sure water is the main option for you. Okay, kia ora whānau. Tēnā kōrua, tēnā koe Sasha. Kōrero anō kao, kei te pai. Ka pai, kia pai ngā mahi hākinakina e te iwi. Kua mutu rā ku mahi i a koutou e puta ana. Mō tēnei rā, hei konei ahau e wehe ai. Nō ora mai rā, e te whānau e, akuanei, Akuanei ka tutaki ano Akuanei. Kei te trilling a Tawaroa, trilling. He aha te kupu Māori mō te trilling? Aua hoki. Wiriwiri. Kua mutu rā. Ko te reo rōreka tērā o Tawaroa, taihoa tātou e whakawhiti atu ai ki a ia. Ka, kua mutu ia, hoi anō, e mihi kau ana ki te wahine ātaahua e tū nei ki taku taha. Ko wai koe? Tēnā koe e taku tino, ko Maria Pare Te Whiu tōku ingoa. Āe, he. He wahine kaha tēnei. I kite tātou i a ia e tū, ā, e tū rangatira ana i waenga i tōna tira o te ihu. Huro! Kua ea ngā mahi, e pēhea ana ngā piropiro? Um, kua pai o roto. Ko te tino whāinga mō tēnei rā, ko te kotahitanga, ā, kia noho āhuru ai te whānau, ehara i te mea ko Te Matatini tēnei, e kāo, ko Te Mata Wānanga tēnei. Nō reira, mai te tīmatanga o tēnei rā, ā, i tū ai tō mātou rōpū hei ngahau, engari ko te nuinga he rāwaho, ehara i te mea he Māori, nō reira, ko te whakaaro nui, ā, kia mauria mai rātou ki roto i tēnei kaupapa, ā tōna wā ko te whāinga matua kia ako rātou i ētahi reo, kia ako hoki rātou i ngā tikanga. Nō reira, ko te tikanga te whāinga matua o taua rōpū. Tēnei rōpū, ā, te nui o ēnei hunga, ā, he hunga kapa haka, nō reira, ā, te Tūrei kua hipa atu, te wā tuatahi kua parakatihi tahi te rōpū katoa, ā, i taua rā tokorua noa iho ngā tāne, nō reira waimarie nō mātou te whiwhi i haramai ngā tungāne, ā, te matua anō hoki ki te tautoko mai i tēnei kaupapa. Rawe te kite i te mauri o Ngāti Whātua i reira, Uncle Malcolm Kerehoma, me pēhea e kore ai e huro ki tērā nē? Kia ora. Koutou katoa e tino mihi ana ki te kaupapa ki ngā kōrero. O roto i ngā titonga, ngā waiata. Oh, te waiata whakamutunga, hīnawanawa ana te kiri, tata tangi ahau, tata, tata tonu i te mea mihi ana, poroporoaki ana ki tētahi o ngā tino kuia, nē, Tēnā kōrero koe. mai. So, ko Hāneta Brown, Nanny Hāneta tēnā. Ko ia tētahi nō te tīmatanga mai o Te Wānanga o Aotearoa. Nō reira, i rei, ā, i taua wā he tauira ia, i roto i ngā kaupapa rāranga, waihoki, nāwai, nāwai ka tū ia hei kaiako mō ngā kaupapa tikanga, nā, ka neke, hūnuku mai ia ki Tāmaki Makaurau, ko ia te māreikura, nō reira ko ia, ko tētahi o ngā tohu mō te kapa haka, he tohu maumaharatanga mōna, nō reira ko te whakaaro nui, ko te ingoa o taua taonga, ko te reo kahurangi, Ko te take o tēnā, koia tō mātou reo karanga i aua rā, ā, kua te, ā, waru tau ahau e karanga tahi ana ki tōna taha, ā, hei whakakanohi i ngā tikanga ki Tāmaki-makau-rau, engari i tāwharautia ahau e taua kuia, ā, kia noho haumaru au, ahakoa nō Te Tai Tokerau ahau, engari i noho haumaru au, ā, ki raro i tana manaakitanga, i roto anō hoki i ngā kawa o Tainui, nō reira, Ā, āe, i whakaaro nui ki a ia i tēnei o ngā kaupapa, kua marama pea ināianei, ā, i, i hinga atu E ia. mata tonu ana te mamae, te Ka haka. tika, ka tika. Nō reira, ā, nā mātou anō o Te Ihu Takiwā i tākoha i te taonga te reo kahurangi, hei taonga mō te rōpū rawe, ā, mō te rōpū rawe, oh, te rōpū ngahau pai o ngā rōpū katoa, engari ko tēnā mā te hunga mātaki anō e whakatau mā wai tēnā taonga, ā, no, ko wai te toa o taua taonga. Āe, āe, ka riro ki a wai. Āe. Pai tērā hei tauira mō te Matatini ki ō whakaaro, nē? Nē, mā, waiho mā te whakaminenga hei tohu ko wai te tino toa. Hoi anō, he kaupapa anō tērā mō taku hē, engari tino reka te, te waiata ki a au. Tētahi o aku tino waiata, ko koe e mōhio ana ko te tukua ahau, nē. Nō reira, ko Erana Epiha tēnā i waiata i te tima, oh, ko ia tō mātou soloist mō tēnā. Nō reira, mōhio ana koe ka hoki ngā mahara ki a Papa Wati, nō reira i tika ana mā tana irāmutu anō taua waiata e tuku. Nō reira, tēnei whānau he tokowhā i heke mai i Te Tai Tokerau ki te tautoko i tēnei kaupapa. Nō reira, katahi anō rātou ka tae mai i te Tūrei. Ko rātou e whakaako, oh, e ako ana i ngā nekenekehanga mā runga te pukamata. Nā, ka tae mai, ā, ā, e neke, e neke. Te hanga nei, kua pērā ngā takiwā Ka katoa, tika. nē, ka, kua ora tātou i te ao hangarau. Ahakoa Ka ētahi o tika. tātou e kī ana, kāo, Āe, kaua ka e tuku tika. i te tikanga Māori ki te ao hangarau, me pēhea e kore ai, nē? O koia, ā, hei te mutunga o te rā, ēnei hunga he kaiako. Ētahi ka whakaako mai te tūrei ki te taite, kātahi me whai wāhi ki te parakatihi, ki te ako kupu, ki te ako rangi, nō reira, ā, hei te mutunga o te rā, kāore e painga atu o te pukamata mō mātou, te hangarau mō mātou te hunga kaha ki te mahi. Ehara i te mea ko ā mātou tūranga mahi mai te iwa ki te rima, kāo, ka haere tonu ki te iwa karaka i te pō. Kōrero, kōrero. Ehara i te mea he mahi tēnei ki a mātou, he haepapa nui ki a mātou. Nō te mea, mā mātou anō te reo e tuku, ā, ahakoa tō mātou ngenge, hei te mutunga o te rā, me piki te wairua, me piki te kaha, nō te mea ko te whāinga matua ko te whāngai i te reo ki a tātou, ki te hunga rāwaho me tō tātou iwi Māori anō hoki. Tēnā rawa atu koe. Otirā e rongo ana ahau i te reo pāorooro Paraone Gloyne e hoki, whakahoki ana i te mihi ki a koutou i tā koutou waiata ā-ringa e te tuakana, e taku tino e mihi kau ana ki a koe. Kāore koe i wheke, i hopo rānei ki a tāua kōrero i mua i te kāmera. Ka pai koe, kua whanake, kua tiki i te pouaka. Oh, hei te mutunga o te rā, nā Manawanui Mihaere taua waiata i tito, me tana whakaaro nui ki ngā nekenekehanga o te wā. He nui ngā taumahatanga kei runga i ngā kaimahi i tēnei wā tonu, i runga anō i te nekehanga mai tētahi taiurungi ki tētahi atu taiurungi, ā, waihoki i whakaaro ia, nā, kua taka kē mai Matariki, kua taka kē mai tēnei mea te tauhou Māori, nō reira he ake ngā āhuatanga kua puta i reira, nā, kua tae tātou ki konei, Me mihi ka tika ki a Paraone i runga anō i tana whakapeto ngoi ki te whakarauora anō i te reo ki roto i te wānanga, ki roto hoki i te hapori. Nō mātou kē te whiwhi, kai reira a Paraone hei, hei pou arataki mō ēnei āhuatanga o te reo me te tikanga. Nō reira, i whakaaro nui a Manawanui kia mihi a ia, i runga anō i ana mahi. Āna mahi ringa whero, koe anō iho tāku. Me te tika hoki. Tēnā koe. Tēnā koe kua ea tuku. Kei te pai kia wehe au ināianei. Āe, āe, haere, haere ināianei. Haere runga i te aroha. Kei noho. Ka pai, he manuhiri anō tā tātou. Tā tātou manuhiri whakamutunga mō tēnei rā, haere mai rā ki ahau. Tēnā koe Shannon Halberts e te iwi, ko ia. Te ringa whero matua. Tēnā koe. Tēnā koe te tuahine. Tēnā koe, kei te pēhea? Pai, pai, he, um, he rawe te rā. Awesome day and just proud of um, all of our kaimahi that have performed, that have got involved, that have just, you know, got amongst it and, and run such a major event. Yeah, what's the highlight? Um, the highlight for me is kotahitanga, seeing everyone come together today. Uh, it's been over three days actually, where uh, Te Kei arrived on Tuesday, the rest of our rōpū arrived yesterday, and we had our big pōhiri. Yeah. And then um, today is the big competition day. So we've finished our kapa haka, yeah. uh, and this afternoon we'll get into some hakinakina, uh, some uh, chess cards, a bit of a relay out there, and then um, uh, I'm looking forward to tonight you coming and joining us and celebrating at the uh, Mata Wānanga Awards. Ka pai. Yes, I'm looking forward to that yes. as well. Give us a quick breakdown on what's, um, what's happening from here on um, in terms of the sports. Aye, aye. So, so Hakinakina uh, kicks off shortly. Uh, we'll have netball, basketball, touch, uh, volleyball. Uh, we played golf yesterday, actually, so there's a few points up. Um, one of the Rōpū's team, um, I said touch, and uh, we got lawn bowls. Really? Lawn bowls, bit of lawn bowls. Um, but we've got chess uh, for some of our whānau that play chess and uh, a good old game of uka. I'm jumping in that one. No, no, hey, that's awesome. How many hands made this possible? Today? Aye, aye. So um, we've had a big turnout of participants this year of kaimahi. Uh, 480 regist- uh, kaimahi from um, Te Waipounamu, tae atu ki Kaitaia, um, you know, come from all around the motu uh, to participate in this, this competition. And then we've got a volunteer team, our kaituao, uh, there's about 60 of them behind the scenes. So, On that note, what is it that you want to say in terms of giving them all a big mihi and a big pat on the back, you know, your final words mm. to our mm. viewers today? Aye, aye. So it's, it's, it is, it's not just about us um, that have been in the background, it's about our participants. Um, but we all come from a whānau somewhere across Aotearoa, ne? And uh, just thank you very much to all of our kaimahi that are watching on the live stream, uh, supporting our whānau, and those that have supported us to come to today. So it's been an awesome kaupapa. And I'm really, really proud of our wānanga that we invest so much resource into making a kaupapa like this happen. Why not, eh? Mm, that's Why right. Not? That's right. It's, it's every two years as a wānanga we get to come together. That's so mm. cool. I'm really, really, you know, just in awe of everything mm. that's, that's gone on today. So I thank you for, thank for you. letting me come up and, and talk talk a bit of nonsense for, aye, for the morning. It's been great. Thank it's you so been much. Been fun. Tēnā rawa tu ki a koe. Tēnā tātou. Kia pai te ahiahi. Kia ora. Tēnā koe. A kāti ake i te iwi, kua hiki ngā mahi mō tēnei wā e mihi kau ana ki a koutou i tahuri mai ki te mātaki i ngā nekehanga i ngā mahi haka. Ā, e tika ana te kōrero a, ā, he iwi rangatira te Māori, ka mutu, ehara i te mea ko te haka noa iho, ā, te mahi matua i waenga i a tāua te Māori, tino kore nei, he nui He nui ngā ao e kite kite nei tātou i te mana o te Māori, ka mutu e mihi ana ki te hunga katoa i tae mai i te rā nei ki te whakanui i ā tātou mahi katoa. Ā, otirā nā mātou o te tira o Mahi Tahi Media, ā, ko mātou tēnei e tuku mihi ana ki a koutou i te kāinga, ki a koutou kāore i wātea ki te haere mai, otirā ki te Wānanga o Aotearoa. Tēnei te mihi maioha ki a koutou, te maioha ki a koutou. E te iwi, Tūrou, Hawaiki.